Erio ndarobosera bw'Omonene, na kona-koboiraneria botambe ase Hekalu yao ntararwe inse, nario obwanchani bwao nobwa Yeso, ase ebisaku bionsi bakomanye. Ase amabe onsi ayogokora, kwanacheirwe kina boikeranu. Kenda yogokora takobeka-be, erere mono kore buya buya. Ase amabe onsi ayogokora, kwanacheirwe kina boikeranu. Kenda yogokora takobeka-be, erere mono kore buya buya. Tata nagosabire ring'ana erimo, naende nario inche inganetie. Menya ase enyomba yao amatuko onsi, erio ndorobosera bw'Omonene, na kona-koboiraneria botambe ase Hekalu yao ntararwe inse, nario obwanchani bwao nobwa Yeso, ase ebisaku bionsi bakomanye. Tata nagosabire ring'ana erimo, naende nario inche inganetie. Menya ase enyomba yao amatuko onsi, erio ndarobosera bw'Omonene, na kona-koboiraneria botambe ase Hekalu yao ntararwe inse, nario obwanchani bwao nobwa Yeso, ase ebisaku bionsi bakomanye. Mbuya mono Nyamecheo SDA, mbuya mono sana. Aba ng'ai bare Nyamiobo? Nyamiobo ng'ai Esther Motendare? Ah, kama Esther kuja nchwango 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 bono chinsa echio togasete bobe kamoranche nchwango nchwango. Ah, baria ushers kamoranche konyango konyango abageni abagisangi mbare aba amarehemu narore bagocha abaya sana baegwe ebirogo. Mbuya mono. Mbuya mono ase engencho ye ribaga, omwalimu Christopher, na omwalimu totake gokwana aa torakwane nonya na emetienyi ebere, obwanchani abwate amo na abanto. Nyang'au naende iga are korora yane inche bono. Bono ngosaba tore ndete ekefungo ase korora yane nyaboke oyotigaire. Nabo tware koboria gaki baria mokoramokwani momoe ribaga ngake. Omwanchwa mbuya mono, gwatwancheire koba moyo ase rituko eri. Omwalimu oyo ore ase esanduki tamanyeti ng'a ntore aa. Abatwachire nobuya bwao bwatoretire nokoba moyo nokwao. Ring'ana riao ekero rirache ase tore rigotoremia, obe amo naintwe ase edara Yeso Kristo ere Omotooria. Amina. Onare koretwa egetabu gia Saburi, o sitini na nane, naki ngotigera korera yane nyaboke? Bibilia egoteba ng'a Nyasae oria omenyete ase aya achenu mono, takogotiga, tagotiga ne chintakana gwatigeirwe aye korera yane. Abande mbaria bagokana na mbarokwe erieta omoboraka, nare gokoboria ase obwanchani bwa Kristo Yeso, buna riria twakwana ekero nacha aa. Erieta eri nario bono twatigirwe tokorokwa, nario rire ase amariko a Nyasae. Bono ntokoba ntokorokwa omoraka, nabo togokoroka erieta erio. Ekefungo kende nare koreta ase omokutano bw'ense, Banto mbare togocha ase omokutano tobwate eriogi. Nonya nare gokoboria ng'a naye ekegwatire ase omokutano bw'omonyene, oire ng'ora neriogi abana ba Nyasae. Ntoche koborigwa amaswali ekero twarenge emekutano, amang'ana tware gokora oo. Amatanga ye chingaki echi tari amatanga aria a kare, abanto bare gokora ebinto bitabwati mochoko. Amatanga ye chingaki echi namatera, ebifungo, nabo okorusia kende okegokonya ase obogima bwao. Twamanya korwa oo, twachaka koa abarandia okoragereria, ekiagera akocha akogoteba ng'a aye omino okwoga, naye amatanga akoba bwoo, naye abanto boge. Mwamanya goteba ng'a twabareteire abatanga bakobare aba abarandi bakoragereria abanto. Intwe tokweragereria abanyene, twamanya kobeka amang'ana ase abarandi ng'a nabwo bare ababe. Omonene tiga atoseseni, mokutano oyo ere namasikani, naende nabe ekonyarekana onde aonchokere amatanga y'omonto. Mosesenigwe ase erieta ria Yeso Kristo oyore Omotooria. Mbuya mono Nyasae, abakuani bande bagocha obaseseni ne chikwaya, na aba batenenerete baseseni, riire neriao na intwe nabao tore, omokutano bw'omwalimu ere namasikani buna abwate amasikani, ase erieta ria Yeso Kristo oyore Omotooria. Mosesenigwe mbuya mono. Mbuya mono baba ase ogokwana igo, mbuya mono kiamogiti, kiamogiti kwaya, kiamogiti. Kiamogiti, kiamogiti inchuo bwango, inchuo bwango kama okona gocha, abageni baito mwarusengera mbuya mono, Wilfred Ontita, thank you, naboigo korwa Kiamogiti, Wilfred Mabeya mbuya mono twakorire, Nyabera mwarwo mbuya mono twakorire Japhet Ayiera, Maroo Maate abanto baminto barure ororo mbuya mono sana, Shem Isaac korwa Maroo, Mokua Maate twarore Joyce Sarange mbuya mono, Birongo rogoro. Mwachire aa, mbuya mono, yaigwe inka more abanto baito korwa Birongo, Lucas, Omagwa and Company, naboigo osani yaito James Miruka. Mbuya mono, inchuo ango, inchuo gocha, inchuo gocha ango. Mbuya sana. Bono ekwaya eyio, eh, mbuya mono, karibu. Nilipoanza nilijiuliza nitawezaje? Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, ah, tokorere rionchieku koranche, rionchieku please, tokorere rionchieku koranga obwango rionchieku, ekere togende very fast. Ng'ai rionchieku, rionchieku, rionchieku please, rionchieku. Wako wapi? Oo nabwo aba, inchuo rioka igo, kiagera tokorua nkoenda tore egepindi kende bono, inchuo gocha, inchuo gocha, rionchieku, aya bwatanga egepaza sauti eke, egere baretarete bwango. Eyio ndionchieku, iga ng'a tonyee egeka ake iga, togokora korwa oo tomanye kogenda asande. Omonene ngoika ririri gose oratotiga ase ense y'emechando? Intwe obwango ototorie Omonene korwa ase amaboko y'omobisa oito. Omonene ngoika ririri gose oratotiga ase ense y'emechando? Intwe obwango ototorie Omonene korwa ase amaboko y'omobisa oito. Tomotiga omobisa one rambue, nabaise korora toroche amakweri, korende ong'e chitoro chi'ogotimoka. Rituko ri'ogocha kwao, tomotiga omobisa one rambue, Ndabaise korora toroche amakweri, korende ong'e chitoro chi'ogotimoka. Ninganyete rituko ri'ogocha kwao. Twamanyire emechando y'ense eye, nigo ereo ase ekero kere egeke. Twasemeirie ogocha kwao Yeso. Yakabere gocha gosiria amakweri, twamanyire emechando y'ense eye, nigo ereo ase ekero kere egeke. Twasemeirie ogocha kwao Yeso, yakabere gocha gosiria amakweri, tomotiga omobisonera mbue, ndabaise korara toroche amakweri, korende ong'e chitoro chi'ogotimoka, ninganyete rituko ri'ogocha kwao, tomotiga omobisonera mbue, ndabaise korara toroche amakweri, korende ong'e chitoro chi'ogotimoka, ninganyete rituko ri'ogocha kwao. Obwanchani bwao mbori koera, nkoro yane yagokeire ogotooreka. Korwa asore ningoterere Yeso, gwankoreire amaya ayare amange, Obwanchani bwao mbori koera, Nkoro yane yagokeire ogotooreka. Korwa asore ningoterere Yeso, gwankoreire amaya ayare amange, Tomotiga omobisa one rambue, Ndabaise korara toroche amakweri, Korende ong'e chitoro chi'ogotimoka, Ninganyete rituko ri'ogocha kwao, Tomotiga omobisa one rambue, Ndabaise korara toroche amakweri, Korende ong'e chitoro chi'ogotimoka, Ninganyete rituko ri'ogocha kwao, Tomotiga omobisa one rambue, Ndabaise korara toroche amakweri, Korende ong'e chitoro chi'ogotimoka, Ninganyete rituko ri'ogocha kwao. Mbuya mono sana ase ekwaya eyio, mbuya mbuya mono kabisa, tumeshukuru. Bono ntagete totegererane bono, chinsa chiachire, ntagete tosoe abairi, ntagete tosoe abairi bwango bwango, chikwaya chinde chiria nabo mokona koregister ase omosecretary aa, egere togende bwango ake. Natebe emetambo eria ntayare ere, nare gosaba abaminto abairi kamoranche, kamogocha aa ntogokwana twensi, abasani bare aa nabange, na abairi nabange, moremererie baria barakwane bake igo, kamoranche toremereranie. Egento kende etangaso ende, kamoranche abanto baminto banka, ebirogo kamoranche mbitokea, abasani bare aa nabanene. Mbuya mono sana. Ntagete bono nabo nare gocha gosaba boigo, efamiri eegwe ribaga rigiya aria, egere nabo toranyare konyetambua. Motware omoochogani iga, mwarora efamiri etigare estyle gete nari togosiema gochia aria ng'a ori ng'a ori, komoranche mosike korwa ase efamiri, egere mobatige bare bare igo nari torabatambue buya. Mbuya mono sana. Bono ntagete tochake ensemo ya abairi, naende kamokorangerigwa gocha aa, kamoranche tobe very brief, kamoranche. Ng'anchire, ng'anchire ndangerie onye baroo. Abaise marehemu korwa aria sobo Scholastica ase anyuomete, abwo bare abaise biare, onye baroo, ng'anchire ndangerie korwa aria iga moche iga, and I think eyio nere enchera engiya toragende nonye Scholastica eigwe. Kamoranche abwo nabwo abairi abanene boigo nonye tore twensi abanene korwa aria, inchwango mbaroo. Abwo bare abaise bi abaise biara marehemu Christopher, onye baroo onde oroo kamoranche, inchwango, inchwango. Ekero abairi aba bakonya gocha, tafadhali twatane ekegutu keri efamiri ya Mwamarube na Onkeo. Abageni baito kegutu nkere igaa ekende nkere aare kamoranche Mwamarube na Onkeo. Ekegutu keri. Mbuya mono sana. Totegerere bono, narorire ochire aa okuwakilisha abaibori ekiagera abaibori nimanyete mbaiyo. Tomoe ribaga bono ake iga arere kwa niaba eyio. Mbuya mono omoteneneri bw'omoyega omokaye one, iga mbakwanie omosangererekano omogima bwayairire buya iga. Ntobwate mang'ana mange igo natenena inche mokoyoa enyang'au lakini abaibori baito baerire. Ase ribaga erire narora ndigoeta tiga ntenene igo mosubati ondore, naende bono tichi gotenena rinde, igo inche esabu yane yaerire. Na mbende, mokoyone iga aborogetie epaara mokogenda, akabatebia eki mogokora, igo ndoche ne chinsa torasarie na gogotebereria. Mokoyone iga akorete emeremo yaye, tiga mosesenigwe mwensi mbuya mono, mandere nkorokwa. Mandera nabo oratenene ake, ekero twachire igo, ntagete korangeria abakoyoe Christopher abwo bare bamura bamwabo Nyaboke, ninchu inwe mwensi, baria mwarwa aria inchu gocha inwe, buna nabarangeire igo inchu, inchu ango, inchu korwa aria igo moche igo, moche bwango igo, inchu gocha ango. Na ebicha nere aria, nataka tobeke omoroberi buya. Nonya nebicha yaito toke mbuya mono nabarore nabo bakorwa mbuya mono sana. Aba ni mashemeji wa marehemu korwa risobo Scholastica, mbuya mono sana bwaba nataka motene gochia ase ebicha eria ekonya kobabeka buya iga. Abayiyi aba nabwo barure sobo Scholastica inchuo mwensi, inchuo mwensi kabisa iga, chikamati chiaye nchire abwo nabo togotaka torore ng'a ng'aki barure aria, inchuo kabisa mwensi, mororekane iga ekiagera naende rituko rinde naende noro inchuo kabisa, baria mwarure sobo Scholastica, inchuo kabisa bono. Naratambua chikorera kando, lakini bono inchuo, mbuya mono sana, mbuya mono kabisa. Inchuo ango inchuo mwensi, inchuo mwensi baria, ebicha ebicha eye ere muhimu sana. Aba nataka ntarena bwango moche mwensi iga, aba nabo barusa ogosikora sticker, aria boasi. Moisire koera? Abande nchera bare. Mbuya mono sana. Bono mwachire, ah, nimaete ah, nchigocha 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 nchigocha. Ah, omogaka chaka omanono bono nchigocha, ah, I think manono nimaete nore brief. Ekero nkonye bwango, abande bonsi pi ndoche ng'a ndatake gaki, ekero mwarigereire ebicha iga nyaboke nabaroche, nyaboke nobaroche, mbuya mono sana, manono. Abande bara saluti, lakini rende ombeke buya edageka iga gaki moranche obostaarabu buna obuya. Eh, mbuya mono ase ribaga ntotagete gosaria eprogram, aba nabwo barwa sobo Nyaboke, aria seito tokomoroka Mankone. Bono rende ekero acha, mokoyone iga are komoroka koro Escola. Bono rende etimu eye nero yarwoo, ntoborokaine abana baito bakabamura, abamwabo, ntwacha na abarai baito b'ekanisa yaito Christoba riria arenge Zone Inspector of Schools, natoigorerete eprimary ekorokwa Riamanono, eyio eyio twanyora ekerisia ekeyia. Koranche nare kogania ecrowd eke salute, salute tai mokoyone ng'a mokoyone ominto Christoba kwaheri, ogende buya. Bono mokire igo, ningani omwana Yosafi atigare, ningani omwarimu James atigare, ningani omokatikista atigare, ningani omwana Susana atigare, abande nabo mokoirana. Ningani my brother Mmanyi atigare, abande irana gochia aria mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Eh. Bono ntware gokwana twensi, omosubati Mary tenena. Mosubati Mary tenena. Nare kogania omwarimu omochairman oito ase ekanisa yaito ya Riamanono, o- okwane egento ekemo igo osariutie ecrowd otherwise tosariuti. Mbuya mono ase ribaga, inche ase amarieta nkorokwa James Motari, marehemu tata moke, marehemu na omobisa one orenge, marehemu nansaberete ekerisia eki nanyorire buna mwaigwa. Igo togosabera omoyo oye Nyasaye ayotumoke ase omorembe. Ase igo nabasariutiri mbuya mono. Ningani omwana Susana akwane ribaga nere asariuti ribaga ria ri'abana ba Nyaboke korwa aria bana baito abamura akwa agwakeresia ribaga erio. Mbuya mono ase engencho ye ribaga. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina. Mbuya mono ase engencho ye rituko eri ria bene Omonene abegete ensemo, buna anko yaito ntoche iga iga rituko erimo. Twamanyire ng'a ogokwa na okoenda ase obogima boria bonde Nyasaye atoroseirie. Torosie chinchera chiaito ekero tore ase obosio bw'ense, neba ntwarara, torare boronge. Tosabere omoyo bw'omogaka Christopher otenene moka ase omorembe. Efamiri yaye Nyasae abae oboremu chingaki echi iga chi'obokendwa. Erieta Nsusana motari ase esente eyio Christopher atagete ebe nonde buna omowakilisi okina mama omochie already. Mbuya mono sana. Ninganie omwana Yosafia akwane. Naende ntwatiga babasi ababuneka-bunekire amagoro, naende oyotana gocha abwo oyengitare, iga acha aria rero ritang'ani. Ntagete okwane amang'ana ameng'e, naende o represent abagotu baria gwatiga bata batanyara goika. Asanti ase ribaga, nigo ndairanerie pore ase tata orarire mama pore. Pore abana baminto, nonya momanyeti, korwa aria bobasi ase mama arwete, tata nere omonene, abana abake. Bono mama, tata nakwa bwango, nyang'au noyo arenge, nyaboke noyo arenge, bono rende nabo bikogenda igo. Ekero nacha, abagotu baria, mama ateba nyaboke pore, oremererie ekiagera nere akobwatwa okoboko osoka isiko. Abagotu baria bande nobaroche, oyomo akare nyagitari, Mary, Bono rusia nomanyete ogotire. Igo pore sana mama, abana baminto pore. Korende ngochia gokwana enkwana eyemo nonya ere amabe. Ekero moramoe oboremu, na ekero moramoe obwanchani, abana baminto moe omong'ina oria mama omorembe, momoe obwanchani atware okoremereria. Bono iga naigwete obokendu obonene, abana ye inwe abana baminto bwamwabo, ninwe moragere areme monya komorora amatuko amange. Ekero omoibori aroo, nabwate riberera, ekero achiire nario okoinyora ng'a obe, ng'aki yare konyarekana. Igo natebire pore, pore sana, erieta Yusabia, inche nde omwana bw'omomura omwabo Nyaboke omonene. Mbuya mono. Korera yane naro aiga, na inche amakweri iga achete agansagana, ngatigara nomomura oyomo, korera yane akang'a abanto ko nere oyo iga, tiga batebie erieta rioka, erieta rikokora. Erieta nonchiri, omong'ina Nyaboke pole, korera yane pole, igo nabaire engora inche bwane nyangosaria bobasi. Mbuya mono. Tiga moiseke ominto akoane ribaga ri'abamwabo baria buna Robina, Kinara, Keremensia, baba Konsibita, ring'ana erimo. Nyasae nomuya chingaki chionsi, inche amang'ana ane ndakwane amake igo, ntebie omwana ominto Nyaboke pore, abana bane Hilary pore, obogima nabo bokogenderera buna botambe. Kwa sababu marubo ominto obabekire ase enyomba engiya, obatigire ororo. Nyaboke nomanyete, buna nteneine iga nakorire emiaka gete gose 35, inde omoboraka. Marubo ominto nigo arenge omwalimu one, naende ekero agocha ase enka eria yane, nabete ogonsemia ebinto ebiya, agasemia na abana batigarete enka eyio, bakabioka goetera ere. Igo ngosaba ngoteba ng'a Nyasae amobeke ase agaya, naende nere enka yaye ekine, ekiagera nanchete chisemi, oborokirie chinchera chionsi, chinchera chi'ekanisa, chinchera chi'okomenya nabanto, igo enka yaye nabo egokina. Kende nkeyie obogima nabo bokogenderera. Mbuya mono. Inche ase amarieta nkorokwa Mary, Nyaboke nere okombwatia. Oyo omogaka oye nomwarimu iso oye basomete na Kristoba bogesaka na abande buna Nyaosi na abande kogenderera. Omomura oyo noyominto omonene, naende ase tari baminto abanto baminto atabwati oboremerwa. Ekero Kristoba anyomete seito, nare emechando onye arenge okonya totarakina. Kristoba buna mwamotogi iga arenge omonto omuya, Omwana oyominto igo akamenyire isiko, nere ekero agenda agachia akanyora obokong'u, lakini ekero twabwatanete namaboko na Kristoba, Kristoba nabo ambwate ase etibori tokagenda tokomoyia, tiga abakwanie ogokwania gwoka akwanie ecrowd agiakere okwaeri. Mbuya mono ase ribaga, amarieta Benjamin Mogire Manunu, omwana ominto korwa Stika pore. Korwa ase amariko amatakatifu gagototebia ng'a onde taiyo ogokwa bweka omonyene, na onde taiyo omenyete ere bweka omonyene. Abaigwa nabatebirie pore, nyaboke kabe omoremu naende rema. Asanti. Bono inche egento nare gokwana ng'abere ekomiti ase nini, inche Kristo nankore amaya. Ekero nare gocha akamanyia abanto bamwabo bonsi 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 agantia abanto baito mbakare mariba, agantebia onkea ominto nare o tata moke, akamanyia akamanyia omambia omwabo, akamanyia kera ase kera ase akamanyia ase aruma omwabo, akamanyia kera ase. Agansomia, naende akang'a chisemi, naende akambwatesia obogima naende akang'a enchera ng'a mokoyona abanto bakomenya iga. Ngochia gocha ngochia komotebia egento kere bobe gekonkania yaya, eki ekero ki mokoyona yaya. Kom omotebie ekere boronge ontebie eki kerokio nanchire. Moiseke ominto aye rera, rera kabisa, rera monto tagokanete orera, rera orereee enyachi, orere nonke orere na omogaka oo, lakini gogokora gogochiroche rera Omonene, gokogenda gotenya rera Omonene, gokogenda kera ase rera Omonene. Aye tebia Omonene keria otagete takoba takoa, nonya emechando eye yabeire mpaka akoe. Nakoreire abwo mbuya mono ase amarieta inche nkorokwa Jacob inche omokoti omwabo nyama nyaboke, ninche mokoyo one aete chiombe nkanyuomera. Chinsa chiabora rende na abanto b'abakuani na abange, chiamani mbuya mono ase okong'a ribaga, tiga omokadikista one asabe akore mbuya mono. Mbuya mono ase ribaga, oyominto nyaboke, twakoeire pole, abana bao, omonto omuya ekero akure amakoro aye nigo akomotunyana. Buna narigereria omogano oye, nabete omoraai ase ao ao, twamanyire ng'a nigo arenge gokora amaya, amaya ayio arenge gokora, tiga amotunyane. Tiga tosabe. Ase erieta ria Tata, na Omwana, na eria Omoyo Omotagatifu. Amina. Tosorore, Nyasae Tata omuya twachire asore ase chinsa echi iga, mbuya mono ase engencho ye rituko eri iga Tata omuya. Na keima rigereria kwarangeire oyominto Kristoba korwa ase obosio bw'ense, twamanyire ng'a mwanyabanto orenge Tata omuya, ayare amaya agokorere tanyare komotunyana, na ayare amabe Tata ominto onyare komoruseria. Senia omong'ina oye, Senia abana baye, senia bonsi pi abaiga abamomanyete Tata omuya, na keima ekero omoroberi oye ogendererete, togokoboria onyare konyotenenera goika oerire. Inche ore Omwana o Kristo Yeso, oyore Omotoori oito. Ase erieta ria Tata, Omwana, na Omoyo Omotagatifu. Amina. Mbuya mono. Amarieta Felista Bosibori, korwa Kabeo, ngokora esenta ya Riamanono. Mbuya mono omoraai ase okoa ababasi ribaga eri. Mbuya mono. Igo nakora iga ase eng'encho nanyore special request korwa ase efamiri ng'a aba nabakwana iga boka ase eng'encho omong'ina arwete aria tokore igo, naki ere nagenda igo. Mbuya mono. Chisemo chia Christopher, ntagete moche bwango bono nimanyete buna nkora. Chisemo chia Christopher inchuo, natigaire egurubu eyemo yoka after chisemo togende amang'ana gete. Chisemo inchuo ango. Ekero bakonya gocha, abagendi baikire ase enka eye, James Nyamemba Ochwang, Asanti, Mwalimu Samuel Nyaundi, Mister Nelson Ombaso Otuke, Bernard Omambia oyio ore Assistant Chief, Nyamecheo Sub Location, Mister Joy Okemwa, Mister Joseph Ontita, Mister Osiemo Chairman, Christopher Onyancha korwa Nyabitunwa mbuya mono, Zakaria Maroko mwalimu mbuya mono, John Ondibo mwalimu mbuya mono, Chief David Kengere mbuya mono naende gwatoire erongori ya siringi mia moja, Omwalimu Zakaria Onderi korwa Endereti mbuya mono, Doctor Jacobo Nkeo korwa Nkagaiga mbuya mono, Mister Emmanuel Nyacho Mambia mbuya mono, Siriba Nyameto mbuya mono, ah, naboigo ntobwate Wilfred Ontita, William Mabeya, Japhet Ayiega, Shem Isaac, Joyce Sarange, Lucas Omawa ne company yaye korwa Birongo mbuya mono, James Miruka korwa Osani shilingi ishirini mbuya mono. Ah, naboigo tuna mwenzetu kutoka Transmara, Reparan, Sunyai, asante sana kwa kufika. Abageni baito baikire iga iga tunasema karibu. Chisemo, chisemo chia Christopher kamoranche gaki chinsa chiachire, chisemo chisemo nchiroo? Naye gwachire esemo? Onye gwachire esemo ntaete o represent chisemo chionsi, naende otebe ase gwachire amang'ana ayerera nigo. Mbuya mono ase eng'encho ye ribaga omorai, mwakumire ng'a naki natenena buna esemo, na inche nabo natenenire buna esemo, ritang'ani mokoyone mbuya mono, pole, naende moremererie, aya nabo are iga. Bono igaa, inche natenena korwa ase omosubati oria okorokwa buna Mary, oria okwana igaa. Oyo ontoma nomogaka ominto nere otigarete emeri omogaka oye nigo asirete. Mbare barenge gocha mbaraika, rende ribaga eri narimokirie goteba ng'a pore. Inche nkorokwa Yunuke oirere korwa boitang'are. Igo nasabire rende ribaga ase chisemo chiria chiarenge gocha korwa aria boitang'are bobasi. Mbuya mono. Takoreti amang'ana gisemo buya, buya mono sana ase eng'encho yokora amang'ana ayio. Ekwaya eria ekorokwa Itare ase mosubati omwabo Christopher are, nimbaganie edakika ase nini, kamoranche chikasini chiria imoka chionsi pi chia Christopher, chikoragwa na oyominto Choi. Choi naye bieka ogokwana on behalf of the cousins kore nimate nabange bare kamoranche lakini chikasini chiria chia Christopher koranchwe ango mwensi igaa nchwe ango motwe igaa mwensi chikasini chia Christopher nataka kogenda igo kiagera nabo torasiekererwe ase gete chikasini chia Christopher abange sana inchu kabisa mwensi pi chikasini chia Christopher narora ngosiema sehemu aa bare abange aa bono noo amang'ana akare chikasini iga togokora aa abanto abairi bande aba bono bare rahisi rahisi kidogo. Mbuya mono sana chikasini inchuo, aba ne chikasini chia Christopher, naende Christopher narora abwate chikasini kabisa, abairi baito abanto abatigeru kabisa, inchuo inchuo kabisa. Bono ntaete toigwane ase chikasini echi ntogokwana twensi kamoranche ase eng'encho chingaki naende ntaete gokonya omochie. Chikasini echi ntaete chibangu buya na oyominto Joy, Joy. Nimanyete sokoro nomanyete buna ogokora amang'ana, ekero togende bwango koranje. Eh, mbuya mono master of ceremony, ominto mochokoro one. Oyo Stanley Chioyio Okemwa, oyo orarire enkasini yane kabisa, mama omwabo Teres- Tere- Teresia, na mama ominto, na mokame ng'ina onyancha maata, omomwamu, nabo barenge abaiseke batato. Mama nere okobwatia Yosefu. Aba bachire bosio aa, ne chikasini chi'amaremu. Moroche eprogram negotogendia, na intwe ntobase goteba ng'a rikondo erio basoe gotoura. Abana baria ba baria baminto, mokia okoboko iga, baria ba Sandimu, mwabe ebicha yakobwatire genda ikaransa. Eh, chikasini nchira baria bare abaigwa b'amarube, bare chikasini chia nyang'au, onye koraa naro oyomo aa. Mbaiyo abaigwa b'amarube, abwo bare chikasini chia nyang'au, onye bara bosia, tosare kasini chia nyang'au. Kora igo okoboko bakoroire, na okwana rieta mbakorinyora, mbuya mono bamwabo. Enda oikaranse. Aya, aba atigaire aa, baria. Kasini chiria nyorere nakororire, kora iga, genda oikaranse, nere obwate mwabe. Oyaro, nere obwate nyanchoka okombwatia, genda oikaranse korwa kerongorori. Nkagete ng'a erubu eye yatigara aa, eye ibencho. Mogoi, entereba, nabo obwate mwabe ominto korwa Nyabitunu, oyo Bikondo, genda oikaranse. Nabo ere egokora inche mokoyona, tosi tosave time. Aya, aba aba nibencho group. Ebencho group eye, ai ai etari ebencho, inche gocha okora iga rende naye, eh eh bankania, aye kora iga bakororire, kora iga, nanche na nakwana, bakanire bakanire, mbuya mono gaki cousin baminto because of time, ebencho ntagete oyomo abe ogwakire ise, Elizabeth ninkoroche, baria ebencho chikasini chiane, kora iga abang'ina. Kora iga chikasini chiane, genda moikaranse. Mbuya mono. Aba na chikasini chiane korwa ebencho, na inwe abang'ina. Ehe. Kora iga chikasini chia nyang'agu, mbuya mono. Bakororire na okwana rieta Elizabeth mbakorinyora. Nabo that's the truth of the matter. Aba nkorwa ebencho, bong'ina rome Christopher. Mbuya mono. Bono igaa, oyo nere egichera ya university, oyo Ntani, oyo Musa, oyo Simioni, oyo mwabo oyo. Very good. Bono aye Nicholas, by rank nomonene ore, nokwane edageka iga ogwakirisia mpaka tani, aye bieka. Mbuya mono bwamwabo ase ribaga. Na inche nabo nkoira engaki eye kwa niaba ya baria twarwa bong'ina rome Kristoba, tobatebie na pole. Buna tore iga, kera omonto tomanyeti rituko riao. Ng'a ndiri twaetwe twatebiwa ng'a aye okomenya emiaka ikomi, aye omenye emerongo etato, kago timanyeti eki twaecha gokora. Bono eye nere engaki Kristo obaetwe. Twamwanchete buna abwamwabo, naende tokonya goseka boire boire ase tokoakera nonya na esimi lakini rende otimokire. Ototigeire naintwe baria twatigara tweroberi, tochenchie ase tore bobe, ekero naintwe tokorangerigwa tonyore ng'a ntwebegete buya. Timbwati mang'ana mange, natebire mbuya mono chikasini echi echi na abande barure oo. Mbuya mono bwamwabo. Kasini chiane genda moikaranse, twarire nyang'agu ominto. Tiga ng'ire etaeka iga, omwana ominto orarire. Nyang'au gachakete gosomia 1970, erinde kera isano, so he taught me indirectly. Nyang'au okorire amange ase egasi yaye ya obwalimu, omo head teacher, omotaki tutor, agakorire obosoni inspector. Basani baye mbache abange sana. Oritayire buna omobisa, retired officer ase are here. Ng'a agwo orwarire, orware kwaye kwere just a year. Twarwete nere rimo, tokanyorana na Renimeki, tore ward eyemo, tokarwa tokagenda Lamu, togacha New Keogembo, tokonya korerana ng'a Nyang'au igo toragende, timbono twaritayire togotoria ebinto. Bono bahati mbaya, nigo ominto orarire. Ki ndakwane? Nyaboke gwatigirwe, Nyaboke gwatigirwe, nkaa amatanga arabeire, hiyo ni mpango ya Mungu. Irari, ngotebie mbuya mono omwana one, gwakora egasi engiya yokorwanera iso. Mwana Chuma mbuya mono, naye kwarenda iso nyagitari twacha aria okamorenda buya sana. Nyaboke okarenda nyang'agu mpaka atebe ng'a Nyaboke tiga ache igaa, obe ewiki engima chiwiki ibere. Obwanchani boria kwarogete ase nyang'agu, Nyasae agosesenie. Abana aba bono batigaire, Hillary, naye bono omonyakerogo gonka igaa, na omwana omuya ore, aria gwakorera iso mpaka the last minute am telling you, Nyasae bieka naragoakane. Abana aba beka amo, abarugi baino, basike omong'ina oria. Nere nario aramente matuko make. Korwa iga abwo, tiga ntebe mbuya mono Nyasaye nomuya, baria bonsi mwachire aa, mbakere mbuya mono. Mwana one Omogambi Bernard, mbuya mono, am happy, enyangi eye twanyesangire amo. Naende nochongosa abagambi bamino bare aa mpaka Nyamondo David Kenyanya noyo ara senior chief, nache akore egasi gete iga twaigwananete. Bono Nyasaye nomuya, obwanchani obwo tiga bogenderere. Ntarachi goikaransa, oyominto Albert engineer, nache igaa moiso onde gototebia pole. Ekero arigetie obochumbe 2013, barenge batato, Nyang'au nere orenge omochairman oye. Akamokorera egasi engiya, Albert akaira lakini rende because of deep state tatangasiri. Nachete iga akorera musa mosani oye, ekero aroche obokong'u bore kaa, natoete erongori ye chilifu ikomi eyakonyete efamiri, naende nabo antebi ng'a nkwane kwa niaba yake because sobo nka nere nabwate amatanga. Oyio nere omosanto ore ng'a friend in need. Omo MCA Timothy Ogugu, Omagenche ward, nere naruete okoboko kwaye gochia ase efamiri agakonya amasisi aya and I hope is on the way coming. Tiga amatanga aya abe amaya, onde tarama onde, nyang'au buna arenge omwororo, amatanga aya abe amaya amaya amaya, mpaka omochokoro oye nare abwate omo omofata, mochokoro Salome, abwo bonsi ngocha bare. Tiga nyikerie abwo tinsari, chairman gendereria, baria bonsi twabwaterana mpaka ward sub what have you, Nyasaye tiga abaseseni because omwakora amaya ayio riria aracha akiraoni. Thank you very much mochokoro. Mbuya mono these are one of the statesmen tobwate bono nare gocha koreta amang'ana mbuya mono mbuya mono ase okogenda igo. Ng'ai mokogotia omwabo Christopher are koranche gaki inchu naitare inchu please eye ne special request also from the family inchu gocha. Naende egeswahili ngwete ngotumeka kera tindaigwa onde ogokwana egeswahili aa. Huyu ni dada yake mdogo wa marehemu Christopher. Eh, inchuo ango gocha, eh, tobwate ekwaya edaika iga. Ntokomwanchera gaki abanto baminto? Mbuya mono. Maana ere eye, ere very smart. Thank you. Oyo mo- mokogoti omwabo Christopher. So, okay, sawa. Mbuya mono bono. Baunganishe bwango. Baria mwabwate eprogram please. Eprogram eria ng'ai bono moira gochia banto mbabwate eprogram. Abanto banka baria more boka moranche kamoranche. Wale ambao hawana program please. Uh, program wale ambao hawana kamoranche. Toe ribaga, toe ribaga ekwaya. Dikiza dunia tomenye nomotoria ase amakweri ataiyo ase abaronge bamenyete baria babuire amatemo ayenseye ekero toraike igoro baada ya dhiki za dunia tomenye nomotoria ase amakweri ataiyo ase abaronge bamenyete baria babuire amatemo ayenseye natosoe omocho muya haleluya twensi twabuire emechando toiruruke nechimbaba natotume buna chimori asifiwe Yesu kwa kutukomboa huyu Yesu nomuya asifiwe Yesu kwa kutukomboa huyu Yesu nomuya natosoe omocho muya haleluya twensi twabuire emechando toiruruke nechimbaba natotume buna chimori asifiwe Yesu kwa kutukomboa huyu Yesu nomuya asifiwe Yesu kwa kutukomboa huyu Yesu nomuya. Mji ule ni mzuri sana, pale tutakaa na Mwokozi tukila matunda, asali na maziwa. Tomenye no wanjani no marembe, tukiwa na Yesu tutaishi milele. Mji ule ni mzuri sana, pale tutakaa na Mwokozi tukila matunda, asali na maziwa. Tomenye no wanjani no marembe, tukiwa na Yesu tutaishi milele. Natosoe omocho muya, haleluya twensi twabuire mechando, toiruruke nechimbaba natotume buna chimori asifiwe Yesu kwa kutukomboa huyu Yesu nomuya asifiwe Yesu kwa kutukomboa huyu Yesu nomuya natosoe omocho muya haleluya twensi twabuire mechando toiruruke nechimbaba natotume buna chimori asifiwe Yesu kwa kutukomboa huyu Yesu nomuya asifiwe Yesu kwa kutukomboa huyu Yesu nomuya. nomuya. Asifiwe Yesu kwa kutukomboa, huyu Yesu nomuya. Natosoe omocho muya, haleluya twensi twabulire mechando, toiruruke nechimbaba natotume bunachimori. Asifiwe Yesu kwa kutukomboa, huyu Yesu nomuya. Asifiwe Yesu kwa kutukomboa, huyu Yesu nomuya. Natosoe omocho muya, haleluya twensi twabulire mechando, toiruruke nechimbaba natotume bunachimori. Asifiwe Yesu kwa kutukomboa, huyu Yesu nomuya. Asifiwe Yesu kwa kutukomboa, huyu Yesu nomuya. Natosoe omocho muya, haleluya twensi twabulire mechando, toiruruke nechimbaba natotume bunachimori. Asifiwe Yesu kwa kutukomboa, huyu Yesu nomuya. Asifiwe Yesu kwa kutukomboa, huyu Yesu nomuya. Amen. Amen. Mbuya mono, mbuya mono. Thank you Itare. Mbuya mono. Abanto banga kamoranche. Bono nachakire korangeria amarieta. Abanto banga kamoranche gaki tokonye please. Karwa ase ebirogo kamoranche. Ah, chigurubu nchira chiare gocha aa, lakini ching chingaki chiabo nchiro those special groups nimanyete nchire aa ntochimanyete chinyinge sana chia omwalimu Christopher. Lakini ntagete abaminto mbare abatete gosoka naende mbabwate enamna bataka batokonya kidogo babwate amatanga asigete ara kabere so wakitoka hapa pia wanaenda pale egroup eri tafadhali maatwa kujeni mbio please moche maatwa group please inchuo ase eng'encho mwa request nkoenda more naende mbatebie ng'a nabo baratotigere kende gaki tiga bache mbagenda kiagera twachia kobairana riko riaria maate epara bachire inchuo ne welfare eria ende kenyenya please mokore bwango Abairi baria mwarua ase omwana Gaudensia, kama okona kwebanga, kwa sababu nitaanzia hapo, baria barua ase omwana Gaudensia mjipange pale, tutakuja baadaye. Mbuya bono maatwa nabwo aba, arabu na Kenyenya, nafikiri mtakuja more mwatwa, mwatwa na Kenyenya teachers, I think they are all together. Mogokora bwango iga, alafu torore ng'a naki. Mbuya mono, ng'oria moche iga, mokwana, oyomo akwane iga on behalf of the. Mbuya mono ase ribaga, eke nekiombe gekorokwa mwatwa kia abalimu ba Magencho ward. Eh, members baito inchu gocha, inchu gocha twakwa ebicha. Bono muna tore iga igo tore chigurupu ibere, ekiombe nkere gia Kenyenya geteneneire na omwalimu Benjamin, Mbuya mono, buna tore iga iga, otore ebiombe bibere, ekemo gekorokwa Omwatwa Teachers Welfare, na ekende gekorokwa Kenyenya Teachers Welfare. Eh, nkoira ribaga eri ndaa Kenyenya Teachers Welfare arue statement alafu tokorere Mwatwa. Benjamin, just make a statement. Thank you very much. Mbuya mono ase eng'encho ye ribaga efamily pamoja na abambolesaji nabakwanire mbuya more. Ah, intwe buna twacha mwaigwa iga iga, etwacha representatives ba abalimu ba Kenya Teachers Welfare, abusa inde buna ecoordinator ya ekiombe ekio, ntore na oyominto aa Mister Babu, tenena motwe iga asinini, he is also a representative in that group. Etore members almost 400, etwacha buna representatives on behalf of Mister Hillary, ogosomia Etono Primary School. Toterete turete rambi rambi yaito ase family. Mister Hillary, I believe you should be here for the sake of what you know is supposed to be done. So totebe ng'a eng'oro ase family tobaganerie amaya ase chingaki buna echi iga. Mister Babu, please biguna. Because of time inche ndabakwanie abambarisachi mwensi mbuya more, togosaba omoyega bw'omwalimu obe omuya, mbuya mono ase ribaga. Mbuya mono, ensemo yaito ntomaete naki togokora, of which we have already done. and we are doing. So on behalf of that, we want to say sorry, sorry for the family. Thank you. Mbuya mono ase ekiombe gia Kenya, buna totenene iga ntobwate abarai bare ase ekiombe giaito, ntaete ng'e ribaga abarai babere boka bakwane, ng'ansere principal arue statement nkeigo, director arue akwane amang'ana abere, Mister Emmanuel Marube atosabere. Mbuya mono. Mbuya mono Mister Onkeo ase okong'a ribaga. Abanto abanchwa abasani abairi baikire ase amatanga ya Mancris Christopher Nyang'au Marube nabakwane ng'a bwaerire buya iga? Bwaerire naende? Naretire pole yane ya bene buna omonto ase omogaka oyo orenge role model to us teachers, otosometi naende tokarora buna buna agokora obwalimu ekagera tukomo tukamwegia. Some of us twakinete totagete koba omwalimu ekiagera babo abalimu ba bonyang'au barenge abalimu abaya sana. Kwa hivyo kwa niaba ya ekiombe kia Magenche Teachers Association natebire twatebire Hillary ase are oyomo obo ng'a pole sana. Oyo ngokwana amarieta angoroku David Kengere Mbata, Chief Principal, Magena Boys High School. Nimate ng'a ntwaba delocalized which is kiabu Nyamira, naende twabere localized. Bono currently I am the Principal Magena Boys High School. Igo ntonyorane tokwane amange. Mbuya mono. Mbuya mono mwalimu, director. Asante kiongozi, na inche tigang'ire ribaga ria bene na nilete lambilambi sangu and on behalf and I think you will give our speech ase abarimu ba magenche ekiombe gekorokwa mwatwa is a big group is a big group is a big group ekero chingaki chiabeire buna echi and you are a member kindly come and we stand with the, our brother Hillary here naende twakwa ebicha bono Nyasaye tiga abakonye brother Hillary and your brothers and sisters and this family erinde Nyasaye ababwate mono hata sisi hapa tutane, tutasema tu tutanena maneno tuongee tutaimba tutasema nini lakini oyo ori bw'engencho mono iga akorokwa Nyasaye oyo orabaretere oboremu nere tware gotiga ase enka eye Inche nomwalimu nakabeire, na onde na onde ekeombe eke ki'abalimu, naende I retired. And equally, ekero na retire I became a director bw'echae, naende ase eng'encho ntanyore ibaga rinde korwa magega, tiga mbakwanie abaremi, naende Nyang'au nomoremi orenge bw'echae, naende naretire pole y'abaremi b'echae. Nyasae abakonye mono ase ekenyoro eke na efamiri eye. Finally, I will pray. Nyasae oyore Tata ore igoro mono, twarangeirie erieta riao ase enka eye. Mbuya mono ase eng'encho kwarora ng'a rero ekero Nyang'au agobekwa ase agotimoka, abanto toche korora. Bono Nyasae twarentire nothing to this family. Eki tware gosaba ekenene Nyasae oito, nkeri ng'a obaboyie nobwanchani bwao. Obae oboremu bokorwa igoro mono. Okonye omong'ina na abana b'enka eye, ekero bagosoka na ekero bakoirana. Obarende korwa ase amatemo a kera chingencho, naende obae omorembe na ogosemeria goetania aya abeire ase enka eye. Our Lord, ekero ekeombe ekenene gekorwa, omoganda omonene ochire korora nyang'au buna akorara ase embeera, akobekwa ase embeera. We pray that ekero bakoirana chinka chiabo, kindly Lord grant them journey mercies. This is our prayer in the name of Jesus. Amen and thank you Lord. Mbuya mono, mbuya mono sana abalimu ase ogocha gotoa pole. Iga ninka oyo oraire ntata Christopher kwa niaba yaito twensi tokobatebia mbuya mono ase ogocha gotoa pole. Eh, naro omwalimu gwasa director narangwasa Tosabe ase erieta ria Tata, erio Omwana, erio Omoyo Omotagatifu. Amina. Tata Nyasae, aye ore omotongi oito, togoakera ng'a mbuya mono, gwatongete omogaka Christopher, okamobeka ase enka eye, ototang'aneire. Togosaba Omonene, obeke omoyo oye ase agaya, efamiri yaye. Oye ogosemeria otakoera, erinde botambe obwanchani bobe ase efamiri, nabo na mono banyare gokoereria botambe. Bono abageni bachire Omonene, togosaba obwate rira, na kera bakoirana, obae chineema chiao chi'esafari. Mbuya mono Nyasae ase ogotwancha. Ase ria Tata, ria Omwana, na Roho Mtakatifu. Amen. Mbuya mono ase ekiombe eke koba organized. Thank you very much. Mbuya mono. Ah, eh, mbuya mono. Thank you. Ah, Gaudensia. Gaudensia, please. Nchigocha motwe baba. Gaudensia kuja. Gaudensia kuja. Nchigocha baba. Oyu nomwana o Christopher. Oyo ni bintiye Christopher. Ninchigocha Gaudensia. Wale ambao wote bali mwarwa ase Gaudensia asogete nchigocha. Wale wote ambao wametoka kule Yeah. Mbuya mono Gaudensia. Mbuya mono. Tenena iga. Baria bonsi mwarwa ase Gaudensi gachiete kamoranche inchu chingaki chierire. Baria bonsi morwe mwarwa aria ase Gaudensia inchu gocha. Ujumbe ende bono ase twaikeire twatebire ng'a eh, Nyamecheo eh, sublocation eh, ogotoka nore ekerogo iga erieta eri sublocation naye noroche eh, baria bande iga Nyamecheo sublocation bono tiga to tochie igo moratokonye ebirogo ake. Mbuya mono. Baria moikaransete please. Gaudensia ndi huyu, eh, omwana o Christopher, ah, nachaka korwa ase gete iga, mbuya mono sana kujeni wote, abo nabwo baria abairi boigo barenge aa, ntagete mobeke buya, motagete mo mo mochoke buya iga gochia maate aria elaini, ng'oria ng'oria ogonchokera abageni bono, ngokwana ngochoka, mogende enchera gete iga, morigereria gochia aria abageni nonye mbare magega abaete kobarora, kuna wengine ambao wako hapa nyuma wanataka pia kuwaona, mware gochoka estyle gete iga, aya ah. Iga ekero nateba ng'a baria bonsi bacha, mbuya mono, ndete mwake elaini gocha kabisa, uko gochia aria iga, chia aria, ng'a oria ogonkonya elaini bono, chia aria, igo igo igo, mbuya sana. Abanto banka nakwanire bono tindikoirora, bono abanto banka rora ango oyo onka iga, ong'e erieta natangase estyle gete, amarieta igo okong'a, aya. Bono, totegerere bono, oyo na omwana o Christopher Gaudensi. Nere otwaretire aa nabaria barure ase ria kare. Gaudensia mkono juu please. Nere oyo mbuya mono sana tata omino onyore ororo gose mama omino batigare alafu na omogaka oo basimame ndiye John, John somebody okay abande bonsi pi gaki nare gosaba ase omoyo bwa ogwancha. Mosaliuti iga, mosaliuti iga, mbuya mono sana, mbuya mono sana. Gaudens nabo otigara goteneine, tata omino onyore ororo aiche gocha motwe abwo ake iga, also your husband, edageka iga, in all in a way, mbuya mono sana, mbuya mono sana. Aya, bono totegerere bono eye nekorera ya Christopher, erieta rioka iga, rioka kaka. Abanchwa b'Omonene nabakwanire mbuya more, ritang'ani nkobatebia pole, korera abande, twensi norogendo tore. Inche amarieta nkorokwa Paulo Maticha, korwa Sengera aria Bokione, Gautengse nore bono. Abare ase omosangererekano okorera yane, nabakwanire naende mbuya more. Pole mokoyo, pole korera, Christopher oikire bwone nonya rende moiseke ki mbwate omokogoti, tiga toremererani korera, pole. Abairi na abasani mwachire gotoa pole, nabakwanire nabwairire buya. Nanche amarieta nkorokwa Wilfred Onyancha, Orusenga ninche mbwate omwana omoke omochie oyo. Mbuya sana Wilfred, bono mbuya mono moraikaranse, mbuya mono, mbuya mono thank you very much. Nancy, Nancy please, Nancy, Nancy please, Nancy kuja, kuja haraka haraka. Mbuya mono Nancy kuja, Nancy nere oyio, abanto bankonya more ekegutu eke. Abanto ba nka moche mo Nancy kuja wale ambao wametoka ase Nancy achiete onye ninwe mwachire inchuo bono ngaki nchikaiyo Nancy yeah Nancy inchu beka ange eraini biega nabwo aba bonsi? Okay okay inchu aba bakore amang'ana aya inchuo bono Nancy abe motwe aba mbono bachire? Nancy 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 ache motwe ake momosire enchera gete agocha motwe iga abande mwensi pi moake orwancha goiga amang'ana abeire aa. Aya bono mobeke orwancha goiga eh. Beka ango kabisa iga, beka ango kabisa mobeke kabisa igo. Aya Nancy, Nancy nabo agoteba abwo, mbuya mono, omwanchi oyo ache motwe kidogo, omwanchi oyo Nancy akuje mbele, omwanchi oyo Nancy akuje mbele, omwanchi oyo Nancy nere oyo, thank you very much, omwanchi oyo Nancy noro wazazi wa Nancy, abare chikorera chia Christopher na Scola wazazi, wazazi wakuje hapo, eh omoibori, omoibori oyomo iga, ndio nilikuwa nataka hivyo. Ekabira eyio igo bas mwabarorire? Mobaroche buya? Oyo Nancy, aba nabwo bachire korwa ase Nancy achiete. Eh, morabarora gochia mbuya mono because of time Aba bonsi ebarure eroga, nabo natebigwe, baire baito abaya, kamoranche ase eng'encho chingaki gaki. Twabarorire. Ko nataka mosaliuti, gaki motige abare motwe, kamoranche gaki abairi baminto korwa eroga, mbuya mono, mbuya mono, thank you very much. Aba nabairi bare very organized, mbuya mono. Bono eroga eye, timaeti ebirogo biria o ng'ai bakoenda gochia bono ase nonya na eyasha eria, eroga, rora buna bachire aa, bono ng'ai bakoenda gochia oria gwatenerete, oria gwatenerete bono, ntebi bono ase ngokwana ase obagochi gochia. Ekiagera abacha konya nario baikire. Bono bande mbare baraimoke iga, bande mbare baraimoka ande iga. Nabo nataka baratenena igo ekiagera rende ekiagera bono mo moraimoka. Eroga ba basariutiri ng'aki togokora bono? Ekwaya ki? Eh, aya eri ne mass, eri tebwati gobadilika aria kamoranche. Aya, bono abairi bane kore ase ogochia magega abwo kamokobwatwa okoboko, ase ogochia magega abwo iga, abairi bane berogo ase ogochia magega abwo ake iga iga, mobu bambwatere okoboko bono morore ase baikaransa kamoranche. Kamoranche kamoranche kamoranche, ntagete tata omwabo Nancy akwane on behalf and lastly omwaka oye akwane. Torategerera ore ake igo, ase eng'encho ebahati engiya, eprinciple ochire aa, gaki tiga tokwanere ekiagera abanto togotiga koranche, principal please. Asante ase ribaga, baria bonsi mwachire gotorerisia ase ogosirerwa father in law, nabakwaniri bwairire buya? Bwairire naende? Eh, timbwati mang'ana amange, inche ninche mokoyo oye Nancy, inche omonene momura omonene ase omochie o John Swanya Nyakundi. Oyo momura ominto nere okombwatia eria gatato. Pole omong'ina ase okomosiria omwanchi oo, eki nekeranya egekong'u lakini remereria, naende ase onsi noo tore amo. Twensi noo torochie gochia iga. Mbuya mono ase ribaga, tiga nere abakuani. Erieta Thomas Gwoka Nyakundi, omogaka John Swanya Nyakundi. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Nainche tiang'e ribaga eria ase okorwa pole yane gochia ase tata ase okosira kwaye. Omong'ina mama nakoire pole nene bono remereria mbuya mono. Mbuya mono ase okong'a ribaga monyakerogo, naende mbuya mono ase abairi na abasani baikire ase enka eye, ase eng'encho omogaka korera asirire. Ngoteba pore, korera yane pore, Nyasae nare amo naye. Ekero omogaka oyo ararete, igo namanyete okorara kwaye. Mbuya mono naende tiga ntebe mbuya mono, asanti. Wilson Nyagwakorwa. Abaarigania b'omoyega bwe rituko ria rero, omoyega okorera yane, chikorera chiane, abana baito, na abairi, na abasani mwensi mwaikire aa nabakwaniri mbuya more, mbuya more ase erieta ria Yeso. Igo nainche nare goteba ng'a pore ase korera yane obeire okorara, korera yane iga are korera naende iga arenge omosani, omosani o ang'e mono. Korera yane nere tware goikana nere amo, naende twakwana, twaenana ebirengererio, korende bono ochiire orarire. Korera yane, ngwachete iga aria okang'a pore, na inche bono nachire gokoa pore. Enchera neyemo nere eyio torigereretie. Tiga twetige ase Omonene Nyasae abe nere ogotopangira kera ekemo. Ntobwati enchera ende yonsi gotatiga enchera kera oyomo oito araetere, nere eyekorera yaye naetere. Enchera eyemo ere oo, kera omonto orosie orogendo rwao. Ekero orabe gokorara, makorera yane iga arenge eshujaa, omobisa bw'education, ma moroche chigari, moroche abanto, moroche buna twarure kitutu chache north, ntocheti iga iga. Ng'ora, pole sana, timbwati amange ase amarieta John Nyakundi, Swanya. Mbuya mono, mbuya mono, thank you very much. Mbuya mono Nancy na abairi bao na aba gwatoretere korwa aria. Mbuya mono, ekero nkona gosaba ng'a nabo mogonsikia nonya estyle gete, nimanyete ng'a father nabo arang'e chidakika isano. Leonida, please, Leonida, Leonida, nare gokora iga, nare komanya ng'a ninkore aba iga edakika iga togende bwango bwango. Leonida uko wapi please, Leonida, Leonida please kuja. Leonida inchuo gocha igo, maya bono ngokora tore buya, gotiga abageni mbare aria bakare aria maega eka yabo barue roga, gaki abanto ba ngaka moranche. Leonida kuja please, Leonida, oyio boigo na omwana o Christopher, mbuya mono inchuo gocha baria mwarwa ase Leonida, inchuo bwango bwango iga, omanyete tokogenda emisa, estory eyio naende yarachire, kujeni kujeni kujeni, please please Leonida, tagete baria mwarwa ase Leonida, Igo chidakika isano chioka iga emisango chakere, Leonida kuja please, tafadhali kuja mbele, gocha gocha motwe ake igo, Leonida kuja mbele kidogo, eh abanto bamanya ng'a one Leonida, inchuo gocha baba, eh omwaka oo nere nabo agocha gocha motwe iga kidogo, alafu pia na babako na mzazi mwingine mama, kuja kuja hata na familia hivo, inchuo gocha igo, omogaka o Leonida, mama omwabo, tata omwabo, onye bare ororo iga, moche gocha motwe ake, baas, moche igo, okay. Okay, bono mbuya mono, mbuya mono, igo nare gosaba iga, komoranche, aya, mwabere buya? Ebicha eyio, ebicha eyio, basi, ntagete ako wapi, ako wapi Robert? Robert kuja mbele. Igo ntagete ogo salute estyle eye igo alafu abande baikaranse. Oruonchoka omoibori oria iga amang'ana ayio abwatire aye. Thank you chair ase ribaga tore abango mono twarure kitutu masaba motwa ne efamiri ya korera William Mabeya William Mabeya nare are ake korwa twamoripresentire Inche ogokwana, CPA Robert Nyanyuki igo ndekorera, nkorera yane Nyaboke, omwana Hilary na abamino, mbuya mono ase okobwaterana twabwateranete korwa ekanisa mpaka rero. Father natotebetie amang'ana amaya sana igoro, torende abaibori kero baroo. Tokong'ia orogendo. Agateba buna baansete esukuru yabo y'okwegera obopresitude abanto 115 bagachia gokorera 37. Igo twakere Nyasae mbuya mono ase ring'ana. Motwe yaito ntobwate ekwaya, ekwaya salute, ekwaya ya Kiamogiti, ikaransa. Ntobwate baria bakorokwa chikorera, bakorepresent omogaka William Mabeya, mokinge okoboko mosalute. Moikaranse korera oyio atigare. Ntobwate abana baito. Salute. Faith I know you are not catching up but salute. You will know. Mbuya mono. Motuga aa, ntobwate efamily ya omwana oria otoreta. Iga are omo accountant mwensanku nkomotomete Nairobi, akorokwa CPA Fredrick Mabeya. Eye nefamiri yaye, nonya nomomura omwabo okorokwa Patrick Kerundu okomobwatia nere nomo accountant. Aba nabana baye Nyaboke, Nyakerario, na omwana Leonida Osebe nere otoreta aa. Igo ngokwana noyo omomura mosubati omwabo Fredrick omonene. Igo ngokwana kwa niaba ye welfare ekorokwa Mwamatoke. Mwamatoke inche akonyete oyominto Leonida, na omwana Fredrick korwa Nairobi naende bairane. Igo nabasabeire amaya, na ere rikonde eria ase korera ase obwango mono. Asante sana, nkobaakera pole sana chikore yane, omwaka Kristobo orarire korera, basomete emegwe yane gekano. Marko sitini na saba. Bagacha korikwa mwaka sabini, na endugu yane ekarikwa mwaka sabini omomura nkobwatia Omonene. Abanto aba bono ekero banyoranete ng'a ekorera naende kwabera ekorera twasomete komo, obwo na obwanchani obuya sana, ekero mwasomire na omomura onde esukuru naende mocha konyomerana, igo mbuya amasikani. Inche ngoaka pole sana omong'ina korera, na abana baria bane bamoko bakorera yane, mosike omong'ina oria rende na abang'ina oria abasike, egere mosukie amatuko, ense eye ngoeta tore. Inche ngoteba omorembe obe ase omogaka Kristoba, orachire nonye enka seito sana. Abana bateba korera, nindwarete, nindwarete. Eusi yane ekero erabutoke, yabutokire rende. Igo pole sana ase omochie o Kristoba, amatuko namomanyire, naramomanyire gocha gocha, buna naikire iga. Ngoteba omochie omo obo obo Kristoba, obe omorembe obo. Mbuya mono asante sana. Omong'ina mama, na abakoyo one, nkorengi kwa niaba y'efamiri y'omwalimu William Mabeya, buna mwaigweire history, nabo basomete na omogaka tata aria gekano, naende buna banyorete ekero twachete komanyana na omorugi one Leonida, nabo akumetwe lakini rende bionsi nase Nyasaye. Omogaka orarire, ogotema efamiri yatema ase ekonyara. Lakini rende botambe ekerero ogwancha kwa Nyasae, mwanyabanto onde taiyo nonya noyomo ogotanga. Egento ngogotebia omong'ina mama, remereria. Naende buna oremete igo, na ase oborai bwa Irari, na intwe buna chisemo na abako, ntoteme torore ng'a ribaga tiribasa gotoka. Egento nkogosaba, eke kiabeire nabo kere egekong'u, lakini tema oremererie. Na kwa niaba y'omwalimu William Mabere buna mwaigwa, eh, tarenge konyara goika ase eng'encho ekero omong'ina baba asira, no arenge iga iga konyora oiranire gochia US, na ase eng'encho konyora airanire bono amatuko abwate namake konyora aikire, ah, ntwatware omoyega amatanga ang'e ara gatato gocha iga, bono ochire gakogenda, bono lakini agateba tiga totome eng'ora, na timobasa korora ng'a tacheti ase obobe, lakini nkorenge nagoakerete esimi, naende nonya bono buna togendererete amatanga aa, nabo asonchete, naende otebire ng'a mbuya mono. Igo tiga totigere aa, naende totebe pole. Asanti. Mbuya mono sana family ya Leonida thank you very much mbuya mono tumeshukuru. Felista Felista gaki Felista please Felista Felista ninchu gaki Felista ninchu bono baria mwarwa ase Felista akare Inchuo ango gaki kamoranchegere nari torakore bwango, nabo natebiwu ng'a nkore abana ba Christopher na Scholastica iga abairi iga, togende amang'ana ande bwango bwango. Felista, huyu ndiye Felista, Felista ako wapi? I mean, it's okay. Wale wa bari mwarwa are? Mbuya mono, bari mwarusengera aria inchuo gocha iga kamoranche, Leonida, mosuke ango, ke, nabange more, inchuo bono, beka ango, beka iga, mbuya mono kabisa, kujeni, mbuya mono. Felista, mbuya mono kabisa, mbuya mono baria mwacha korusengera, Felista arorekane motwe, arorekane motwe estyle iga, na omwanchi oye, family yaye iga, tata omwabo na mama omwabo onye oroo, wakuje mbele, mbuya mono mukuje mbele hivo, nchwango nchwango, na abange bare aba. Inchuango basi torategerera bono, torategerera wapi yule assistant chief eh, Okindo ako wapi? Eh, Okindo naro kuja assistant chief kuja chuo cha Okindo assistant chief ribaga riao ndiro baadaye lakini nakorete estyle gete iga Okindo eh, inchuango gocha iga ah, inchu gocha motwa Okindo nimaete igo ore nimaete buna ogokora amang'ana. Basariuti iga, omwana oria bweka atigare iga, amang'ana ayio ayerere koranche Okindo. Mbuya mono chairman ase ribaga, ritang'ani efamiri ya mama Rube bwensi nkobatebia pore, omwaka oyo nabo asigete efamiri esana ase omwana asogete, nabo agachire aria onde okakorera. Nataka gotenena ensemo echi korera lakini narora emiaka yang'engire naende nchi korwaniwa na tata moke. Igo. Konia pechi korera natebire pore. Ntete mosari otu buna natebiwu, mwaka mbere atigare na tata mokeriosi. Mbuya mono. Baminto mbuya mono, mbuya mono sana. Nabo twatagete iga ensengera, mbuya mono sengera yaito, mbuya mono. Bas, ng'ai omwaka mbere are. Mbuya mono. Bwango bwango ka kamoranche gaki. Tumusifu Yeso Kristo, milele na milele amina. Inche erieta William Mose, korwa Riamu Centre, Mogisoni, Sengera Parish. Felista na omwana one noo areka, tiga ntebi korera yane pole, na abana bane pole. Timbwati amange mbuya mono. Eh, tari mang'ana chairman, kwania aba, roche abanto ba pesa na abange. Nonya mbono etari enkwana ya hasira, ntiri goteneniwa. Ntateba kende gionsi, inche nkoruta ime okore marube, noyo tata nyang'au, nakoginya ng'a marube. Igo, omogaka tata gesaba ase esere Kristo bare korokwa, erieta riake riakora yaye. Abanto ba nka, nonya enkwana nchiyo mbuya more mwensi. Basi abakoyona neamate y'egenka, amakwena amakwena amakoro, naende buna tokoruga, naende yatigire endugu gese yasire ekanyanya, yachire nka mbono yachire mochori. Igo bono nogenda tore, etwacha koremania, tinki gokwana amange, gaki babate rema na bakanyora rema, mbuya mono ase enkwana enkere. Tumusifu Yeso Kristo, emirera amina. Igo ngoteba iga, gaki korera yana nyaboke, igo okorema buna omonto omogima, kora yane nyang'au ochire, naende nyang'au arenge omonto omuya, naende igo toigwanaine. Korende bono gachire, rema, abana baria ba nyang'au, Moreme, naende mobwate simama omino, timomosa momosa momochanda naende momosasa. Mbuya mono natebe ng'a mbuya mono ase ribaga erio, nabo nabwate ang'ana igo, eh. Mbuya mono ase ribaga, ngochakera ng'aki baba ominto pole, twasirire tata ominto, oyo twanchete mono, naende nkwana twakora egasi engiya ase okorwana na omogaka ominto. Ntwatema korwanera tata ominto abe buya abe moyo, lakini atokogwesa. Naye goaka chisemo chiane chionsi asante sana koya kobwaterana ase amang'ana aria okorenda omogaka, ntwatema ase tokonyara. Eria kabere, abanto baminto korwa Nyabiotari thank you ase ogocha, mwani president, kere egento ekiya sana. Omong'ina one Felista, nimanyete nobwate oborwa bore igoro sana, ngekuomba kweyali, ovumilie omwaka orarire. Oria nabio tunafanya twamorwanereire twarigia ching'encho chionsi, twaminyoka botuko na mogaso, lakini tatokogwesa. Bono naye ngoteba, omogaka orarire, tomobeke ase agaya. Kwa familia yetu kwa ujumla, familia ya mzee, tobwaterane ase oboamo, ntobwatokana ase obwancha. Chisemo chiane chionsi, abana baminto Hillary, Edward na wengine, tukae pamoja, torende enka ya omogaka. Thank you so much. Mbuya mono ase eng'encho ya efamiri eyio, twakorire mbuya mono sana. Ah, bwango bwango, ng'ai Dorika are? Dorika, Dorika ako wapi? Osebe na Naomi, abwo nabo ngokorera. Dorika, Dorika oko wapi? Mong'ina Ochuma please, kuja kuja kuja, inchuo gocha, alafu osebe utafuata, then baadaye Naomi kutoka nyuma hapa, tokore bono tindi chikoirorera. Dorika uko wapi? Dorika inchuo, inchuo, nabo natebiwe ng'a abana ba Christopher, um, Osebe is there? Inchuo ango Dorika, baria mwarusa obe omwana oyo, oyo. Oyo omokamura o Christopher na Scholastica baria mwarua inchuo ango, baria mwarua inchuo, inchuo ango bwango, baria mwarua sobo omwana oyo, inchuo ango baria mwarua sobo Dorika, moko apa? More ororo gaki kamoranche, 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 kamoranche moro, moro kamoranche, baria barwa sobo Dorika, mokore bwango, mokore bwango, moroche father otenenere aria bono, esigino eria naanse koyenyora, inchuo ango, inchuo iga, mogotena mosaluti iga, alafu kamoranche tutaongea baadaye, tutaongea baadaye. Kamoranche gaki, kamoranche. Eh, aba nabwo barwa sobo Dorika, eh, sobo Dorika, oyo omokamura, Christopher na Scholastica, eh, kamoranche basi. Aba nabwo barwa sobo omwana oyo mwamororire korwa aria chuma, chuma nere ambura gochia ase ambura, oyo nere omong'ina o chuma. Bono ntagete mosaluti mwensi kamoranche gaki, salute, salute kabisa, mbuya mono sana, mbuya mono. Moraikaranse ake igo, nkobarangeria tore baadaye, moraikaransa. Moraikaransa nasaba nimanyete ng'a chikorora nchire agwo moraikaransa. Osebe, osebe kuja, osebe inchuo ango. Oh, Leonida. Uh, who is that? Oh, it's okay. Naomi, Naomi kuja. Naomi. Ah, ile jina ni gani? Nancy, eh? Kuja Nancy, kuja. Ah, inchuo ango, inchuo ango maana ase gotantana chiamani nchiri gotantana. Inchuo gocha Nancy. Chiamani nchitagere gotantana. Inchuo gocha Nancy please. Inchuo gocha Nancy, please kuja. Oyo mokamoree munyachi, oyo mokamoree munyachi, Nkamoree Munyachi, nere oyo, inchuo ango baria mwarwa aria. Endereti nsa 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 endereti. Mbuya mono sana, inchuo gocha, inchuo gocha, inchuo gocha abarwa endereti ase omwana one ase arwete, mbuya mono inchuo gocha, inchuo gocha. Inchuo gocha igo, mosaluti, tutaongea baadaye please, ase eng'encho emasi etagochaka, aba nabo barwendereti, ntagete barorekane, mbuya mono sana, abairi baito korwa Eldoret, chikorera chiao noo chirachikora sticker, I think gwachirorire, gaki ntagete gaki mosaluti kamoranche, gaki saluti iga, mbuya mono sana, baria mwarwa Eldoret mbuya mono kabisa gaki kare ikaransa, nkorora toe baadaye, ninde organised, nde chairman Irebo. Mbuya mono. Aya, nkorere Naomi. Naomi bono akorire. Naomi, momura omonene, inchuo bono. Bono abwo nakorire rikonde eri oria otagete moe. Ng'ai Naomi are? Naomi inchuo gocha. Naomi kuja, baria barusa obo Naomi, oyo nere moka omura omonene, nimemaliza kabisa sasa. Naomi, sasa hapo tumemalizia hapo kabisa. Naomi, oyo nere momura omonene nkaga, baria barwa oo, mukuje muonekane. Aba nabo bacha koi Naomi. Aba abarusamete, eh, baria barusameta inchuo gocha, baria barusameta inchuo ango baria mwarusameta, baria mwarusameta, nabwo aba, Baas, na Kenyenya family naigure ng'a noyo aa, Kenya family inchuo muna inwe mwakoebicha iga, Kenya family, inchuo bwango iga bono omanyete togokora iga twarasukire, Kenya family, inchuo nkorwa magega eh, Kenya family naende ne nkende aria, mbuya mono, mbuya mono, Riokindo, Riokindo family mwonekane, unajua sasa tunamalizia kabisa Riokindo family, staff eria ya Riokindo, inchuo korwa Riokindo baria ba Riokindo please kujeni pia mwonekane, ekiagera bono chinsa echi chiachire bobe, Riokindo. Bono igaa tobwate korwa sobo Naomi, Riokindo na Kenyenya family. Nabwo aba ntagete inchuo bwango inchuo bwango gocha iga alafu baadaye nkobebera ande ribaga baadaye. Baas, bono Naomi I think noroche kwaberire naye noroche abagisangi bamino, ntagete to salute iga gaki twensi. Mbuya mono thank you very much, mbuya mono ngokwana more abairi baito baadaye basani baito, Naomi gaki kamoranche ikaransa, tutaongea baadaye, mbuya mono sana, egepaza sauti eke timanyeti gose nkerore boraria. Egepaza sauti eke timanyeti gose nkere aria. Thank you. Bono nare kosaba abanto baminto, tiga toragende ase emisa, mengine yatafuata. Mwende. Haleluya. Bono mbuya mono eh, nairwe esigino ng'a togenderere ake. Mogoteba ng'a mbuya mono? Eh, nairwe esigino ng'a togenderere togenderere ake. Father ororire ng'a mbuya twagendia, gotiga rende monkonsoleti mono more ase naende gonsibia. Mbuya mono, bono natebigwe ekwaya bono, father nate naremerereti ekwaya eria ng'ai bono yagenda gochia rende netoreta ang'e ake, baria bare go ekwaya eria ng'ai yagenda gochia. Ng'ai bono ng'o oria oregesta iga, father na omuya eku ng'o oria bono ekwaya eria ng'ai yachia gochia, risakara riria morisia ng'ura eh. Maria, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, naigure bono, thank you mbuya mono, mbuya mono, naigure. Aya, abasubati baria bamoa Christopher, kamoranche ng'ai oria are omokogoti, ng'ai are tiga ache gocha. Oria omwao Christopher, baas, inchuo bono, inchuo bono, oria omwao Christopher, inchuo gocha iga, baria, baria barwa Maria abare mwamoroka? Eh Maria, baria barwa ase Maria agachiete gochia, inchuo konya mo inchuo gaki, inchuo igo, nabo toeta komochoka oyo, oyo na omwao Christopher, nare ere omokogoti, gaki riatorora baria bacha iga kamoranche, iga, mbuya sana. Inchuo igo bono buna mwachire, okonyora ribaga aa bono. Mbuya mono sana. Aba eh, aba abarwa itare bokione itarari, nabwo aba, ase mosubati omwabo Kristoba, omokogoti. Egento gioka nkobasaba bono kamoranche, buna more abaya iga, naende ekwaya eye yaku yatera naende baadaye ngotere ere, ntagete tosariuti iga, tosariuti twensi pi, kamoranche, tosariuti, tosariuti kabisa, mbuya mono kabisa, mbuya mono kabisa, ouko, mbuya mono, abande mwensi pi ikaransa gaki, abande mwensi ikaransa, ouko, gaki oyo nere mokoyoe Christopher, bweka iga, bweka iga, amang'ana amasini gaki please. Mbuya mono omonyakerogo ase ribaga. Mbuya mono omonyakerogo ase ribaga, nabo na father nere ase okoratosukeria ake. Tiga ntebie mokoyo one na abana baye ng'a pole ase ayabeire, twabeire tokoba amo ase esafari eye ya okorora ng'a naki mokoyo one agendererete lakini yabeire ebahati embe ng'a orarire. Kende nkeiyo torakore, kaba abaremu, ekiagera naintwe aye achire, naintwe nabo torigereretie. Egento gioka nkeri ng'a tobe abegeni ase Omonene, na intwe nonya togochia korara, etoke ng'a nkonyora tore obogima bwa kare na kare. Kende nkeiyo torakore, ekero mwanyabanto twensi tore moyo, na intwe rituko rimo rituko erimo ntobe tokorara. Mbuya mono sana ase omonyakerogo ase ribaga eri. Aba mbare barua ekeombe ekemo nkere ndatake gotambua, abasubati ba b'amachoge bare bokione. Abwo tiga mbatambue ekiagera mbacha korora oyomwabo omomachoge omwabo ore bokione, nabwo nabe engencho sana bare ase oyomwabo oyo. Mbuya mono tiga mbae ribaga. Tiga nainche ng'ire ribaga eri mbakwanie ase omogaso gati bwakire buya mwensi. Eye negurupu y'abaiseke ba bomachoge basogete bokione, bacha kwoyia oyomwabo, ekero asireirwe noyomwabo buna momura omwabo asirete iga, ntore na epaasha, nkomoa tore, naende nare gotebiaa abanto baminto more iga iga, abana baino ekero bachiire ase bakogenda, barigereria egento buna eke, ngosemi kere. Mbuya mono, nabo Mary ogosuka, Blessed akoererie epaasha. Mosariuti toikaranse. Bono korwa ebiombe biachagete gocha aa, eke naki narorire gekorwa epasa estyle gete, bono ti ebinde tinamanya gose chipasa chiagenda gochia. Bono narorire, bono nao ndache Salome, Salome inchuo gaki bono naye ngokorera Salome, amaene nere epasha narorire bono nkumete natura, inchuo ng'a Salome, Salome, chibasa nchire ase gete iga, nindoche Zakaria amaroko igaa, nimoroche inchuo ango inchuo ango kara inchuo Salome, kara inchuo. Chigocha bodaboda nchireo ebiombe mbire nkoretwa bire bono, ee lakini rende abairi aba mbare koragenda iga, inchuo ango Salome omoiseke omonene o Marube, oyio ore mosubati mwa Christopher, ninchu gocha oo nere intwe gokora abanto baria baye inchu gocha bono. Aya naro amang'ana amaya aya, aya naro bare koboria barore, inchu gocha, inchu gocha igo. Inchuo gocha, morare naye obere ase getabu kogona gocha ng'ora, oyo nere Salume, mosubati omonene, baria mwabangete ebiombe, morore ting'ochogania ebiombe, ebiombe bire aa nebinene. Inchuo gocha Salume, mbuya sana, ebiombe ebi mobibange enchera gete ebi biche estyle gete, mbuya mono, oyo nere omoiseke, baria mwarwa aria, inchuo gocha iga gati aiga ase mogwakwa ebicha, inchuo gocha baba siko gocha ake iga, inchuo gocha maate asinini iga. Oyo nere omosubati omonene, omosubati omwabo Christopher. Oh, okay, okay, okay. Mbuya mono sana. Eh, oh, no mora mwensi bakoba omokatikista. Inchu mwensi, inchu mwensi iga bono. Mbuya, mbuya togendererete gose twa mbuya mono. Inchu gocha iga. Bas, bono ebicha eyio ntaete erigererigwe. Mbuya mono, mbuya mono. Bono, ekero basariutire iga, ekero baakirwe ebicha eyio yabeire, bas, eye nkaete nkoruka enye eye, bas, bono mbuya mono abairi baminto, ntagete mosariuti iga, mwensi pi, gaki Lucas atigare. Gaki mwensi pi twabarorire mbuya mono, naende omong'ina one oamete aa korwa amang'ana buna asaregete. Mbuya mono sana Lucas, Lucas bono gaki koranche tokorere estyle gete. Mbuya mono. Ase chinsa echi ntogotwara amang'ana matambe, omogaka anka orarire aria, na omogano oye na omotambe ntokonyara konyekwana igaa, igo ndatebe ng'a tiga arare buya. Naende abanto baye bono Hilary gwarorire naye gwatebigwe gwatigaire iga iga, beka abanto amo egere mogenderere buna omogaka abatebetie. Mbuya mono. Mbuya mono sana Sakaria, Sakari Maroko please in a special way. Mbuya bono omwalimu one namonyorete kare sana Kericho Teachers College barenge na omambia ndekera sana oyo ere Kitumbe. Thank you so much. Mbuya mono ase eng'encho ye ribaga, inche nkorokwa Sakari Maroko, seito ere ensanya binyinyi maate aiga, lakini nkamenyete aaria Ogembo. Bono nagakorire na eserekari buna ecivil servant, nare gokora ase probation and aftercare services buna ecounty director Kisii. Omogaka oyo twacheire igaa rituko ria rero, na omogaka orenge bw'engencho sana, na omogaka otokoreire egasi igaa Magenche, na omogaka otokoreire egasi igaa Gusii, na omogaka otokoreire chigasi mbali mbali, naende na omogaka otosemirie ebinto ebinge. Ninyore ekero narenge echairman yaye ande iga, na omogaka orenge gotosomia amang'ana amange. Nonya yaye koba buna yaye koba ntwaye koba ntocha rituko ria rero, naintwe tomoe heshima yaito ya mwisho. Natebire eng'ora enene ase efamily, Hilary na abamino, omong'ina narure eng'ora enene, eng'ora enene kanga nainche nabo nabere aa mpaka magoroba, lakini rende meeting ende nere Enganeiri goika, gaki narure eng'ora enene, naende nabaganeirie amaya, omorembe o Nyasae oikaranse ense eye enka eye, naende Nyasae agenderere koba nainwe, na omoyega oyo oere ase enchera engiya. Mbuya mono omonyakerogo. Bono mbuya mono natebigwe omobisa oyo nkogenda arenge, lakini rende nabo narete gosaba ng'a kamoranche gaki esani eria, kanga nabo yaba nero nchera gete iga kamoranche. Natebigwe, kamoranche ake igo, natebigwe omobisa onde nare agokogenda, naende nabo toratigerwe kende, tekoba buya ekero onde ase gotiga igo, kamoranche oyominto Rusifera, gwatakeire koretwa in a special way, estyle gete, bono omwa Rusifera uko wapi? Rusifera, that is executive secretary. KNUT, kamoranche, igo nanyora ng'a motete ko gwataka koenda lakini mware kong'anchera, mware kong'anchera kamoranche, ochire aa, kware gokora estyle eria nomaete ere complete, so otari intwe nakoirana oo koranche gaki. Mbuya mono omonyakerogo ase ribaga, inche tindi Lucifera, inche nonywoki, igo onde omo vice chairman bw'ekiombe kia abalimu kia KNUT, nachorwa bwango iga. Lakini Sauli omosecretary ara oyio okorokwa Lucifera, timbwati kende ngokwana, igo ndamorangerie ache aiga, toire ase eprogram ere ya abalimu. Gakona gocha, oyominto Hillary, Hillary tenena iga, otebe iga, nkwane iga. Hillary oria twachagete koma emeremo, naende na omosani are omonene sana. Hillary tiga ngotebi pole na abamino, Nyasaye na aya abanyorete na nare amo nainwe. Erio omoerio, abalimu baminto baria mwambwate ase mokambeka emeremo eye, kiang'ire ribaga eri kobairaneria ng'a mbuya mono. Naende emeremo ntokore kulingana buna twaigwananete nainwe. Mbuya mono. Ah, mbuya mono sana omochairman ase ribaga. Na intwe buna abalimu Kenya National Union of Teachers and the rest of the teachers, totebie efamiri ya omwalimu ominto Hilary na Madam Naomi, pole na efamiri engima. Ah, ogotwacha buna abalimu ase eng'encho ya abalimu aba baminto, naende ase eng'encho ndoche mokogenda bwango, nimanyete ekanisa ngosoere, tintageti kogenda mang'ana mange, ntagete gotebia omong'ina oria baba, hii maisha ilianza hivi na inaisha hivo. Abagototebia ng'a hujafa hujaumbika. Bono aye igo ore omoboraka omogeni, omwana. Monto onde bwensi ekero okonyora egento ekegeni igo okoba omwana. But abanto mbaro babeire ababoraka korwa kare, na ekanisa buna okogenda mbacha bagotebi ng'aki ense ekoba. Nonya ninche nabo ngogotebi ng'a ekero omonto asirire, chingaki chiria bwango bwango nabo okonya koigwa ebinto gete. Kwaigwa ebinto gete, lakini buna Nyasae aro, ngocha ore kwarema. So we pray oreme. Omwalimu Hilary na Madam Naomi, can you please come? Esukuru ya Tono, iga ekero narangeria omwalimu Hilary, esukuru ya Tono kange ere amo nainche, na Madam Naomi, Riokindo nere etoka very fast. Chisukuru echi ibere kanga chiaikire aa. Tono, I want to start with Tono, ama wale wenye watakuja haraka. Ah, ntagete e- e- e, rioki ndetenene moina, etono etenene iga. Rioki ndetenene moina, etono etenene iga. Barimu baria mwacha, inchuo bwango. Those teachers that have come, please come, naende ng'a ebeseni. Kere gese mwakarangeirie abanto gocha chairman, otari koteba beseni okorora ng'a igaa aro ngori inche atakeire. Ng'a aba na ebeseni, mbekere iga, inche nkorangeria abanto bane torue erongori tokore, na togende onyore erongori ntwaruete igo nindagose? Eh, eh ekiagera emisa egocha. Mbuya mono. Gekobeka chinyinga embekere eyemo yoka. Mbuya mono sana. This is Etono Primary School where Mwalimu Hillary is teaching and we have come to console the family because of him. Korwa Etono. Bono abana baminto ba Etono, ekero ende iga iga amang'ana aria onsi ninche nkobakwanera. Nimanyete mobwate epassion na ewelfare mobwate. As we plan as teachers, tokore egento keria giaito tokorakora, igo ntagete abalimu aba Etono oria ore in charge of the welfare. Nkoe rikonde eri, oererie omwalimu ebahasha, tomanye gosindigisa iga. Abaminto mwensi more iga iga tiga mbakwanie ng'a mbuya more mwensi. Ase amarieta Ruth Omare korwa ase esukuru y'Etono ase omwalimu Mister Hilary agosomia, naende inche ntenenerete Teachers Welfare ase esukuru. Tiga ng'ire ribaga eri iga Kobatebia ng'a ase efamiri y'omogaka Kristoba mwakorire egasi enene, n'Omonene Nyasae ababwatesie. Negento kende, Nyasae nere okoraa, naende nere okoborokia enchera ekiagera mwasiriri the advisor, omwalimu, the guider, oyio okobaraa. Lakini Nyasae ngoteba are ng'a nimbwate emeroberio emiya gochia ase more, eyio aranyare koba gakobakorera. Take heart, naende Nyasae tiga abarae. Amina. Mbuya mono, ng'ere riira rie ebahasha lakini motigara. Riokindo, Riokindo whoever is in charge of the welfare if there is. Mbuya mono secretary, inche ase amarieta nkorokwa Robert Nyaberi, deputy head teacher Riokindo. With me and my staff mates, Mister Edwin, nkomoande ribaga ike atebe igoro y'epasha, Madam Nyamora, Madam Iragosa, Madam Nancy, na Madam Naomi. Noo twensi twarure ase efamily ya Riokindo Primary, igo twaretire eng'ora ya bene. Mister Welfare, naki twakorete epasha? Mbuya mono nabakwane mbuya mono, mbuya mono sana. Nonya tore ase amabe, tware goteba ng'a pole, ase ensemo eye ya welfare, ntwa ntorore madam goetera ase esimi, because rero ebinto ebinge oroche biachire digital. Mbuya mono, thank you. Mbuya mono ase ribaga. Mbuya mono sana buna toteneine iga, Kepsha, if you know your head teacher, Kepsha, nimanyete mbakare omobere meeting, but those ones who have been able to be here, please come, Kepsha. Kesha, Kenya Secondary School Heads Association, if they are not there, Mwalimu Sacco, baria mwatokire mora Nyaberi. I'm talking about Mwalimu Sacco, ntagete bache iga. Mwalimu Sacco baria moro, come. And then as we continue coming, Kenya Teachers Welfare Association, gekorokwa Keshwa. Iga nario ndangeretie abalimu baminto baiche bwango, Fred nakororire, nabarorire mwensi, Kenyenya Teachers Welfare, I have seen the chairman, are you the chairman ama the coordinator? Kesha, Kesha narangeri Head Teachers Association, oyo iga arure gionsi aria, aye nkwarua ng'ake, ng'isa koyo gionsi aria to represent itakuwa vizuri. Gose naki? Aya nekeombe ntagete nkoe, ekiagera nimanyete nore welfare. Mbuya mono secretary, tiang'ire ribaga eri iga ntebie efamily ya Christopher Nyang'au pole ase eng'encho ya okorara kwa omogaka. Hillary, now you have taken the mantle, lead the family. Nchiretene Evans Onchweri, Principal St James Gionsaria, Nyamache. Oyo tari Otaruetia. Sawa. Eh, nainyoire Nyangosarwa but rende bono you have, be, you have uh, been represented. Bera, bera, muri kogenda. Then I now call upon Dr. Headman eh, Waumini Sacco. Very fast, ekere abanto bane ba Mwalimu Sacco mogotenena. Dr. Headman Waumini Sacco, very fast, arabwo abalimu bonsi pi ase moikaransete, mobe tayari, toakwe ebicha na efamiri eye, toikaranse, totigere Father ribaga arandie. Doctor Headman, I'm giving you have a, a second because father is almost ready. Thank you madam ase eng'encho ye ribaga. Inche buna atebire Doctor Edmond Okari, um, efamiri eye omwaka oyo osirire ensemo ya tata, omong'ina Scholastica nere okoruma amo ominto magega. Thank you so much. Lakini most important, ende senior lecturer at the Technical University, ekero abarimu mogokwana, naintwe nabo topilong'eti iga iga. Ah, na igoro mogokwana about Mwalimu Sacco, with tremendous respect, we work with you, inche ne national chairman ya Waumini Sacco. So thank you so much, pole, na abarimu pole. In future komoranche, because ase eng'encho mwanchete chisemi, in a function like this, mwaraborwe gose there is one or two professors with tremendous respect. Thank you so much. Ah, thank you so much. That is why nakoa ribaga ekero ori present the other group ntagete obere aa ngori nero ntagete obere atoru. Abarimu bonsi pi bono more ase omosangererekano as uh, I give the area delegate Mwalimu Sacco, Mwalimu Sacco omonyene orogongo. Mbuya mono Madam Lucy, orogongo oro okorora ng'a oyo otenenete taiya, lakini ntorababere korwa Kenyenya, naende emisa ekero yaerire ninche nkwane ayande ase egoti ende ya kabere. Bono buna omwalimu Sacco, igo nkorokwa Mister Fred Ogari, omodelegate Kenyenya. Na inche tiga nkwane eria kabere, nabatebi inche Robert Nyaberi, korwa ebase y'omobera, ninche edelegate ya Mister Hillary. Hillary pole, abarimu bonsi, all cooperators from Omobera base are with you and they have condoled with you. Eigwe engaki eye iga, o ocope up ne ne situation eye buna ere. Mbuya mono. Mbuya mono sana iga father ochakire abarimu baria mwensi pi gaki mora ebicha yoka iga togoakwa bono toikaranse wherever you are abarimu gaki narora ba Benjamin Gisemba narora abarimu abanga please come wherever you are abarimu mwensi pi whether you are retired but not tired tafadhali come kuja haraka haraka abarimu bonsi including omwarimu naro ochire bwango sana inchu bwango otonche inchu ontoche mwensi inchu gocha abarimu principals come nabarora principal nkwaigwa ribaga I want to thank you for coming mbekere mabwe beka abwo esani ime abwo mbuya mono sana genda bono ikaranse you are a man of your words bono tiga tokore iga tiga tokore iga abarimu aba bonsi pi bachire I have seen my BBS delegate kora iga ase eng'encho ase eng'encho ekanisa yachakire ntagete nto nto ntoira time omodelegate mbangere line aa mbekere ebesa eyio aa bwango bwango very fast kera omonto ebesa bwango bwango aa bwango bwango abarimu baminto mbuya mono Fred mbuya mono thank you so much mbuya mono sana mbuya mono eh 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 director mbuya mono mbuya mono mbuya mono mbuya mono abarimu baminto inchuo bwango bwango thank you so much and I want to thank father for giving us this special occasion egere abarimu torere na omong'ina otigirwe na former teacher mbuya mono mbuya mono kai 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 mbuya mono mbuya mono sana mbuya mono director KDTA who was once a teacher thank you so much once a teacher forever a teacher abana baria baminto inchuo bwango thank you mosesenigwe mbuya mono madam kai kai my aunt thank you mbuya mono ntoche mbuya mono makwarure nyangusu mpaka thank you so much mbuya mono mbuya mono eh egurubu nere iga iga riria narangeria chibesa ng'ai irari agenda irari egurubu eye iga terakoa bahasha eria egokoa ebahasha because echi ne chiwelfare chiaino bono omong'ina nere twacha koreria intwe mbuya mono mbuya mono otuke mbuya mono mbuya mono intwe twacha koreria omong'ina aye twacha gogotebia pole omong'ina nere okwerwa omogaka ebesa eye abarimu torae omong'ina ntogose Chiria chinde mokorusia, moakane ebirogo ne chitenti, na intwe eye iga tomong'ina ogoika nyomba akore ki? Mbuya mono okoba twarenge bwango, egurupu nero ekorokwa Geteko Group. Geteko Group ase more mwensi pi moiche iga twakwa ebicha, onyore mbaiyo. Amarieta ane nkorokwa Ronald Momanyi Nyauntu, etwarenge komo Kericho, ntobwate egurupu ya Kericho, ekero tore Kericho, yonde omoe teacher aria Osugo Primary, namotebirie pole, intwe tobwate ebinto tokobeka Mpesa ime, esauri tore Gusii engima. Mbuya mono madam ase okong'a ribaga. Mbuya mono, am done with all the groups chia abalimu, oyo ntaa ribaga igo notaimoka. Bono ekero ngochia goikaransa, ntagete nkwane ring'ana erimo. Amang'ana a university, onye kore iga iga toraichorerie omwana oye university, okonya gotobeka chigroup chia whatsapp, karagende oramoichorerie chiria eserekari ekorwa, omanye gotobeka egroup ya whatsapp. Ekiagera nkoruere bursary, naende nkoruere nkoruere scholarship, naende nkoruere helb, 12% and eight and 88%. Moise kogenda moichorie ebinto ebi, iga abana bachiire esukuru. Otherwise, tintageti kogenda amang'ana mange ekiagera intwe nabanto be chisemi, onkobatigera ring'ana abang'ina moransomerie abana chinyaroka. Ekero ogosomia omwana enyaroka, gwasomia ense engima. Naende abang'ina nintwe togochandeka nka. Ekero omwana oria enyaroka oo, oyo onywomirwe gocha bwogo akemuka esukari gochia sobo, tokoraramika naye goakera omoiseke oo ogasometie arisiwe esimi nere okore ki? Nere orete esukari, esira eyio arwererana. Otherwise mbuya mono sana, mosesenigwe komokogenda mogende buya. Mbuya mono sana, nabe requested ng'a aria ekanisa yabeire ang'e. Omoerio. Obobi ere notarusia Nyasae kagosabwa nakoroche, kiagera gwatemire. Ning'o ogerire gwaikire abwo, omoiranerie Nyasae ng'a mbuya mono. Maandamano kuja kwa Ethel Manase Emi maandamano kuja kwa Ethel Manase Emisa Ase efamiri y'omogaka Christopher, twachire aiga rero buna abairi na abasani, ase ogocha korera amo nainwe, naboigo gocha gosaba amo nainwe. Togosaba ng'a Omonene Nyasae anyare kobaa oboremu, na agenderere kobatang'ana botambe. Twachire buna Abakristo tosemeretie ase obogima botakoera. Moake Kristo obe omotunyaneri Kristo ase obogima bwaye, togosaba amo obogima botakoera. Basi ili tumutolee Mungu sadaka takatifu, ndugu zangu, tujude dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana kumwambia mwenye heri mwenye maima malaika watakatifu wote, nanyi ndugu zangu nyote niko Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu, unawahurumia wakosefu na kuwapa heri watakatifu wako. Tunaomba huyu mtumishi wako Christopher Marube tunayemfanyizia leo mazishi, umjalie heri ya milele pamoja na wateule wako, umfungulie pingu za mauti, na siku ya ufufuko afike mbele yako na mwili mtukufu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Totenene twensi ase amang'ana y'Omonene, totenene, totenene twensi. Ogosoma ogotang'ani korwa ase okoiranerwa kw'amachiko isano nomo tochakere inye goika kianda. Ogosoma. Inwe Abaisraeli, tegerera moigwe Omonene, Nyasae oito, nere bweka Omonene, mwanche Omonene Nyasae oo nenkoro yao yonsi, na omoyo oo bwonsi, ne chinguru chiao chionsi. Amang'ana aya nkobachika rituko ria rero, timobaisa koyeba nonya ng'ake. Moyakorere abana baino, moyaorokererie abana baino mono, mobe mokona-koyainyora na koyairanerera botambe. Moyakwane ekero mwaikaransete ase chinyomba chiaino, na ekero more ase ase orogendo nchera, na ekero mogochia korara, na ekero mokoboka. Moyasiberanie ase amaboko aino, na moyabeke ase amasio aino igoro, abe amariiko akobainyoria. Moyarike ase emetobwa na emeribo y'ebisieri bie chinyomba chiaino, na ase ebiita biaino. Ring'ana ria Nyasae. Zaburi ya kuitikia kwa maneno. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tutaongozwa na kwaya. Bwana ndiye mchungaji wangu. Trigo. Sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Sitapungukiwa na kitu. Unilisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ogosoma gwa kabere korwa ase rirube ria Paulo gochia ase Abakorinto ye ritang'ani, isato, chichakera eyemo mpaka kianda. Omoika bw'ogwatananeka na okwangwa. Naki inche, baminto, tinare konyara gokwana nainwe, buna nabanto bare n'Omoika, korende buna abanto b'engencho ya kare, buna abana ebing'werere ase Kristo. Nabasibirie amabere, timbarageretie endagera, ekiagera konya timoraisana. Ee, nonya mbono timoraisana, ekiagera nonya mbono nigo more abanto b'engencho y'ebibe. Naki onye more ne ribero na eriomana ase egati yaino, Inee, timori abanto b'engencho y'ebibe naende? Nigo mogendererete buna banto bande bonsi? Ekiagera ekero omonto oyomo akobora, Inche noyo Paulo, Na oyonde, Inche noyo bwa Apolo. Inee! Inwe timori mwanyabanto? Gaki, Apolo inki aisaine? Na Paulo inki aisaine? Intwe nabakori emeremo, ababorokereirie, ababorokereirie nokwegena bw'okwegena Omonene, kera oyomo buna Omonene amoeire. Inche ngasimeka, Apolo akabeka amache, korende Nyasae nere ogokinia. Onye nabo, oyogosimeka tai gento, nonya noyokobeka amache tai gento, nonya noyokobeka amache, korende Nyasae bweka oyo oyogokinia. Naboigo oyogosimeka noyokobeka amache nigo bareng'anetie. Na kera omonto nanyore eng'eria yaye koreng'ana buna emeremo yaye ere. Naki intwe nabakori emeremo amo na Nyasae, inwe nomogondo o Nyasae, na oboagacho bwa Nyasae. Eng'ana ya Nyasae. Basi tusimame kwa shangilio. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Haleluya. Omonguru abe nainwe. Ogosoma kw'Ebanchiri Entagatifu buna yarigetwe na Mariko. Nyasae w'obonene. Mariko egesieri kiaye gia ikomi na kane, tochakere omostari bw'emerongo etato na ebere goika emerongo ene na meng'wanso ebere. Naende bagaika aase are korokwa Getisemane, Agateebia aborokigwa baye, Ikaransa ekero ngosaba. Akaira Petero na Yakobo na Yohana amo nere, agachaka goichana na gwechanda mono. Akabateebia, Omoyo one nore nobororo obonge, goika ogokwa. Ikaransa iga, morende. Akagenderera bosio ake. Akagwa maumama, ogosaba ng'a onye ekonyarekana, ensa eye emoetere. Agateba, Abba, engencho yaye Tata, onsi nigo akonyarekana asore, onduserie egekombe eke, korende tari buna nyanchete inche, korende buna bwanchete aye. Agacha akabanyora bararire, agatebia Petero, Simioni, nkwararire? Tokonyara korenda nonya nensa eyemo? Renda, saba, timobaisa gosoa aase ogoteemwa. Omoika nore nogwancha, korende omobere tori ne chinguru. Akagenda naende agasaba, ogokwana amang'ana aria amatang'ani. Naende akagenda akabanyora bararire, ekiagera amaiso abo abeire amarito, gose tibamanya eri bakomoiraneria. Agacha eria gatato akabatebia, Nonya mbono moraire na gotimoka? Aisanire. Engaki yaikire. Rora, Omwana-o-mwanyabanto obekirwe ase amaboko 'abanyene ebibe. Imoka, togende, rora, ere oyokondua oikire ang'e. Ebanchiri y'Omonguru. Ase ase efamiri y'omogaka Christopher, abamwabo, omura omwabo namororera iga, ase sister Anastasia, abasasiroti baito bara abanene na abake abwo twachire ase amatanga aya iga, tomosebi Yeso Kristo. Imokia ngoko twakire omogaka okwaeri. Aye noe nena mbuya lakini twakire omogaka okwaeri. Basi twachire tosabe amo twakire Nyasaye ng'a mbuya ase obogima bw'omogaka oyo iga. Basi ekero twachire ase amatanga, tokorigereria esanduki eye, twamanya oyore ime, Twerengererie ake, nabo tokoirianyeka, ekiagera oyo bono ochiire, na ngaki teiyo toramorore ase obogima obo, ochiire pi ase abana baye na omong'ina. Togosaba moreme, naende Mosabe Nyasae mono, ntosoa ase amatemo ande. Mwaka oyo korwa 1979 ekero are omosae omoke, actually 71 ekero are omosae omoke, I saw him I was a small boy, nomonto orenge bw'amasikani amanene. Omonto bw'amaabera ase abana, na omonto osigete egasi yaye. Lakini bono chingaki chiaikire, na engaki eye togoakera Nyasae buya ase bionsi biria abaeire gocha ase ekenyoro eke. Amakweri ange ngento ki? Onde taiyo Oranyare kweresa buya igoro y'amakweri. Nonya nabamura aba abasasiroti, twachia kogamba nabo nsa, barora ng'a inche nagotire ake, nkwane igoro y'amakweri ekiagera ninche naisire gokwa, bono barabwo ng'are bare, ng'are bare ake. Onde taiyo otogoeti makweri, kera omonto nakorete ki? Nogoeta makweri. Mwalimu oyo ekero are gosomia na moise korigereria omogano oye ase primary iga akorete chiranki chionsi pi, are gotira chipromotion agasomia emiaka 34, 34 nemiaka emeke ere? Akaereria abanto, na ase okoereria abanto Iga emineti nabwate chimbwa chingiya. Ee, buna nare komobwatia gocha, tinyigweti ngaki abwate bina ase esukuru gose kende. Nonya ekero achete konywa amakase aito nomokene are, ere iga abwatetie omotindo omuya, abande bare kobwatia omotindo omoao ake. Riria kare. Mogoitaba? Riria kare omwalimu nabo are konyuoma korwa esukuru, riria kare, lakini ere nokwarenge, lakini ere akagenda mpaka ase ise biara, oyio orenge manono, akamotebia. Natagete oboiri bwaye, omonto bw'amasikani, omonto bw'amasikani. Ase ogosoma gwaito ogotang'ani inki twaigwa? Tegerera Israeli, Shema Israeli, Sekibirania, tegerera, Nyasae noyomo bweka. Naende amang'ana aya nyorokererie ase abana baino, ng'a Nyasae noyo noyomo. Na ekero Nyasae are oyomo, amang'ana aya nyarike ase emetubi y'emerangwa, onyabeke ase obosio bwao, ng'a tonyara koyeba nonya ng'ake, tonyara koyeba nonya ng'ake. Engaki omwalimu oyo are gosomia, chingaki chiria nabarimo bande bare gosomia sana baka abanto baeta. Tari rero, yaani mogosomia, mwasomia baka bagwa. Riria bare gosomia ebinto bionsi bibere, chisemi chi'ekerasi na etabia y'omonto buna agwenerete gokina ase eamate. Naende mbamosigete Nyasae. Lakini bono iga, abana mobwate nonye nabarimu, challenges nchikorete ki? Nchiroo. Challenges chinyinge. Ekero nachire ase amatanga buna iga, kweboria iga, ninki manyete ase obogima bwane igoro ya Nyasae oyo oyomo? Na Nyasae oyo oyomo. Nki akonyire Abaisraeli? Obarusirie Misiri, obaetirie ase enyancha gati, obaretire ase erooro. Na ase erooro eye obarendire ritang'ani kabisa, riria bakagete ng'a baikire omoerio. Nyasae agatebia Musa, Kuna amache na enyimbo eyio, bagaeta. Ekero bare erooro, mbemurunganeti gose mbemburunganeti? Ekero tore iga iga intwe ase ense eye yaito, nkwemurungani tore gose ntori kwemurungani? Egento kebuchete ase egati yaito ne chisegi, koba ng'a ntomaeti Nyasae. Engaki y'abanto aba, omwana eneipa gose omonto omonene akonyore gokomocha, nabo agoaka eboko. Ekero agoakire eboko, engaki yaito, okominyoka gochika, tori gochia otebe, ekiagera gogoteba, gogoteba. Igokomentwa. Kwaeresa kwaeresa, omoibori okoboria ng'a nabo gwakora igo? Ee. Oteba rende oyio nagoita, oita goitete buya bono inchuo ngoite boronge. Lakini engaki eyio okonyora ng'a ebinyoro bionsi pi, omochoko okorete ki? Orenge oo. Ase oboke bwabo, chisemi chinke chi'ekerasi, lakini obong'aini obonene ase obogima, ase obogima. Amang'ana aya yasomie ekero moikaransete, ekero mogotaranchera, ekero mokoragera, ekero mokorara, na ekero mokoboka. Igo ngeka ki giatigaire kere bosa getabwati chinsa chi'ogosomia? Is there any time? Iga ase egesongo naigo mogoteba ng'a once a teacher, forever a ti- a teacher. Ninki twasomirie abana baito ase chinka chiaito buna oyo arenge omwalimu? Tari ng'a tabwate challenges, nabwate challenges chiaye. Omwana onde bwensi nabo agokina mono onde bwensi, lakini egento nanchete esare, anchete omonto okogenda esukuru. Buna bono ekero aretete gose na osebe aretete, iga are nyabururu, kera engaki akoboria mochoke ora abe omonto okoigwera tari chisemi chi'ekerasi chioka. Ndenge ng'a ase amachiko aya arure igaa, ndenge ng'a aya naro amachiko amanene ase ande onsi. Igo ng'a ekero omonto ogokinia efamiri, inheritance eye abanto bagoteba gose bakobuna, tari amaremo, tari gose chinyomba, inheritance engiya kabisa omonto orabe omwana oo, na egento gekorokwa richiko. Ne richiko ng'o okorwa? Ng'o okorwa richiko? Ase richiko erio, kende gionsi gekoba ase keria kwaeirwe, onye richiko eri ndiyo, korora ande ase abanto bare efamiri baganyete ng'a tiga omoibori akwe, baatanane ebinto, baatanane nonya na oboremo buna bono ekero okonyora gose omogaka buna oyo akure ase gete, kwanyora ng'a tayari oboremo bokoonigwa buna omonto gwakuga, gose riria kwarora chinguru chiakoereire, amaremo asoire koonigwa bwoo. Igo richiiko rinene pi ase amachiiko onsi nobwanchani. Na ase obwanchani obo Abakristo baminto, negento kere gekong'u ake, nkeri rahisi, nkeri rahisi. Ning'inyorete mwaka sabini na na tisa, twarenge ekwaya Nyamagwa, Nondo ase abanto baria rende bakorwa amagisi, oyo ore timomanyeti, na oyo ore timomanyeti. Lakini omonto osoire gotera ejukwaa, ekero agotera, oyo ogokwana na oyo ogochia komoboria ng'a ogotera oko oroche, omonto onde nagwenerete gocha gotera igaa? Omosubati ore gotera. Ateba ng'a kwansa esauti yaye igoka ang'e enga richanchabe. Esauti nere enga richanchabe? Ekero ateba igo, ateba ng'a ah, kwansa esura yaye yoka, ng'a bono oramenye na omosubati buna oyo. Oyo akamotebia ng'a that is my wife. Toigwaraine igo? Akamotebia, Oyo no omong'ina one. Ase agoteba ng'a yaya tari igo nare goteba, nare goteba ng'a amang'ana aya, amang'ana aya agotera, amang'ana aria abekire amo yogotera amang'ana amabe sana. Tari kogenda buya ne eritimu nekorete ki? Buna ere. Gaki nonya omonto onde togotera oko. Igo nare goteba ng'a abanto mbare bare very unfortunate, omonto buna oyo bono onde tagotera buna oko. Gaki nare serious, nonye igoro nachie, oyo akamotebia ogotera inche ng'undete. Inki ntagete goteba iga abwo? Kende gionsi ogokora kere ekebe, obogenki obo mogotwara ase chi chiamate chiaito, togoteba ng'a abagenki bakwa, nebitonga bire motwe. Ekero okogenka gose ogokora egento getari ekeronge, manya ng'a oyo. Buna bakogamba, na inche nonde timanyeti nki bakogamba, it means ng'a nabo Nyasaye nere atorigerereti buna togokora ki? Buna tokogambana, natotengerete. Ekero agototengera, ng'aki atoroche? Omogaka oyo buna araire igaa, ere natoroche intwe ntokorete ki? Ntomoroche. Ekiagera egento kiabeire nkeri ng'a omobere obeire separated nomo nomoyo. Bono igaa omo omobere tokoenia, omobere ong'o? Omobere o Kristoba eh, omobere o Kristoba, Kristoba taiyo, omoyo oye oiranire ase okorete ki? Ase oruete. Nekero ore ase amate, omenyete nabanto, mbuya ogotegerera gwakora ki? Kwabo gati gati y'abaibori na abana, abana na abana bande, omong'ina na omogaka. Ekegusii gegoteba ng'a enyiomo noboterere. Enyiomo ngento ki? Oboterere. Aba abanyiomete bare serious, bare stable, batagete koba stable. Lakini rero chinyiomo chia rero, chinyiomo chia rero yachakera nchera, naende ekero baikire nyomba bagoetana naende baserania onde takoreti ki? Onde tamanyeti. Ninki kiagerire amasikani buna aya asirire ase abanto? Toche ase ogosoma kw'Evanchiri. Evanchiri yatotebia iga, Yeso akaenda nabanto barenga batato, oyomo akorokwa Petero, na oyonde akorokwa Yakobo, na oyonde Yohana. Akagenda egetunu gosaba. Ninki ekoera gosaba? Ekiagera omanyire ngochia gokwa are. Akabatiga egeka, gakoirana, akanyora bakorire ki? Bararire. Na Petero nere oria oria ore goteba ng'a ase ogokwera nongokora ki? Lakini bono obaraire, obaraire. Timanyeti ng'a ase chifamiri chiaito, Abang'ina mbuya more? Iga ase inwe, ng'o ogokama eng'ombe? Eh? Bagaka nkorakama bare gose bantari bo? Lakini mbonsi, tiga togende ase enchagwa mbaro bakwanga enchagwa igaa. Abang'ina, ng'o oko okogesa obori? Ning'o okoora? Ning'o okoira etinga? Ning'o ogocha oruga? Ning'o ogotang'ana koria obokima obotongore? Eh? So, estability y'enka number one nigo ekoba ase omong'ina, stability y'enka. Lakini mbaro bare ababe batakora ebi bionsi, naende nabakora bagokora bakwemurungania, lakini omong'ina o kare gagokora kera egento, iga agokora nomoyo oyo moyo oyomo. Torigereria ango, mwana omoke akorwana sana nobomaene buna obo bware korwana na Yeso. Amaete ngokwa are, kende nkeria arakore, lakini bwanchire akwe. Naboigo ase efamiri, nomaete emechando nere oo, ee nabo oranyore naye bweka ogokora egasi enyinge, lakini ogosemeria nkoro ng'a egasi eyio nonyekore ase enchera egwenere egwenerete, buna Yeso are gochandeka ase egetunu keria ki'Emiseituni. Mbare okonyora. Omong'ina onyuomwa, gose omosubati onyuomirwe, oteba ngocha kogenda nde, igaa tindi gokora ki? Tindi gokwera aa. Ake iga, oteba tiga ndakore amang'ana omosigo oyo, buna ngokora nakorire ki? Nachire. Keri keri, ewiki yaerire, omwaka oerire, emiaka ebere yaerire, ere ase eriomana riaye iga amanyete ng'a rituko ndire agocha gokora ki? Agocha kogenda. Mpaka onyore abachokoro still na planting okora are ki? Mpaka okwa still ring'ana atigete magega ndiri ng'a nkokora nde ki? Nkogenda ande. Bono omonto buna otari koa abanto morembe ase ekenyoro, ekiagera ere amanyete ng'a tayari nkokora are ki? Nkogenda are. Naboigo naintwe ase abagaka, nkonyora ore omonto otatageti koba stable ase obogima. Kera etageka, ebinto bimochandete, mbiri bi'engencho, lakini nabo aroche ng'a omwaka ogocha ninkore egento. Ase korwa buna bono twacha korwa abwo, korwa Kenyenya mpaka aa, abanto okonyora nchera abange, Ning'o oragese ng'a abanto batoka nchera abange mbarabwo? Abagaaka, gose bono tari bo? Eh. Na abanto aba bare gotoka nchera, tari banto bare bagotu, abande nebichano ebike bibwate chinguru. Abanto baminto, ase omonto omoke na omonto omonene, ning'o okoria endagera enyinge? Ning'o obwate chinguru chinyinge? Igo ng'o ogwenerete gokora egasi enyinge? Lakini bono igo obotaka bwachire ase chinka because ekegori egeke mbatagete gokora ga? Gokora gasi. Ee chigasi chiaborire, that is okay, lakini ekero egasi yaborire, onye gwachire gose ne university kwagenda, ninkore gose nerusa gose gwakorire. Oganyete onye nobwarimu oganyete orikwe, okorara, kwaboka kwaragera, oganyete obwarimu okore ki? Orikwe. Does it mean ng'a ase gwasomete, kende nkiarenge okware komanya ng'a chisemi echi nanyorire, ongochi apply nchikorere egento ekiao so that naye o create nonya employment. Bono erasima ogende university omanye komanya ng'aki engoko egotugwa, na erasima ogende university omanye komanya ng'aki ogosimeka nonya omote nsa, na erasima ogende university. Bono abanto basomire abange we are unproductive in the community, egento tore we are spending from our parents. Abwo bare abagotu bagotema juu chini toragere. So egento kero nkeria iga, buna Yeso achandegete korwa egetunwa igoro, oiche onyore abaraire, nabo omong'ina agocha onyore abanto bonsi pi baraire ase enka, gose omogaka ochicha noyomo bare nomong'ina, banyora ng'a ase efamiri emechando ere emenge kobua obuya. So rero ng'a tokoenia omwalimu oyo torengererie iga, emechando ki tobwate ase chinka chiaito? Ngaki ende timanyeti abalimu naramore igaa, ngaki ende inwe buna abalimu, omwalimu ki ogosoa ekerasi ime Motebie abana tiga tosabe. Machoki nkio machoki nkio gosekera ng'a okoenda ekerasi ime ase more, yaani ng'a kera elesson ogochaka, ogochaka gote prayer. Mbiro, ayio naro mwakora miaka yonsi mpaka bono mwaretire. Because ekero otari ko ekero otari gosaba. Otari kworokereria abana buna bagosaba, kwabaa chisemi chiria chioka chi'ekera chi'ekerasi. Omonto oyio agocha kare masomberera, are masomberera, nakwo ogoteba ng'a ebirengererio biaye ase mbibwate chisemi chi'ekerasi lakini chisemi chia nka aa, tabwati kende gionsi. Eh, timaeti gose. Abang'ina moramwarorere abana mobwate bare university lakini buna oyomo achete moiso onde iga agontebia ng'a nabo are igo. Omwana oyio nabo akorete ki? Nabo are igo. Inki inki ekoera atebete nabo are igo? Yaani ng'ana ekere ebituma isiko, enyaroka noere, enyaroka ekero embura egocha, bweanora gochia nyomba otige ebituma bigotwa orore isiko. Bono aye mbwanche omonto buna oyio anywe omobwo? Togwancha. Toche ase ogosoma gwa kabere, ogosoma gwa kabere abakristo baminto, ogwatananeka nkoro ase ase egasi, ase chifamiri, ogwatananeka na nkoro. Lakini Paulo agokwana na abanto okobatebia, Nkoba buna abana abake, bono ekero ako ekero ako aiboirwe achakire kogonka, abang'ina nomokorere erongori amatuko abere atato, nomokorere erongori omoe? Okomoa amabe amabere, lakini amabere aranywe naya ng'ina. Lakini Paulo agoteba ng'a morakong'a Ebirengeri biane nebike, nabeire buna omonto nkobaa amabere ritang'ani, manye kobaa endagera. Endagera yakobaa nereri, batware okwegena, okwegena ase ase Nyasae. Nekero okwegena oko koroo, abanto mbabasa gwatananekana, oyo oteba noyo bwa Apolo, oyo oteba noyo Paulo, na oyonde oteba noyo Petero. Timanyeti ase tomenyete ase ebinyoro, gose ogwatananeka okwo nkoro. Nonya enyomba minto, nonyore ng'a moka momura tari gokwana ng'ina biara, nenyarekane? Nenyarekane ng'a omomura buna anyuoma obekeirwe amang'ana na madam iga, bono tari gokwana baibori baye. Aye naro ostay. Ogwatananekwa okwo kwabeire, abana b'enyomba eyemo kwanywa bataranekire ase engencho y'egento gekorokwa value systems. Balimu, ekero ogochia gosomia, we are value driven people in teaching. Lakini naende ng'a ntoba value driven, chichoice tokomekia ngaki ende nchiri koba ngiya. Nabo okonyora ochorete egento eke naki ngokora, na oria ochore ekeao, lakini mwaetana. Nabo okonyora more nonya ekanisa eyemo, lakini morembe tokorete ki? Toiyio. Egento togosaba, enyomba na eyemo na etoto yakorire ki? Yayegabire. Enyomba na eyemo na etoto yayegabire. Ase enyomba eyemo, omwatananekano oyio okwanirwe na Paulo, tiga abanto bairane amo. Ng'aki bakoirana amo? Naki kiagera ase ogotera koria gwaterwa kwa gati-gati, eh, wimbo wa katikati, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na ki? Na kitu. Inki gekogera ogotera oko kore kw'engencho? Ogotera oko Daudi oterete, inki ngaki kiare gotera? Ekero abeire omogambi o Jerusalemu. Na ekero arenge omogambi, abanto konya bairanire korwa ase obosomba bwa kabere, nka nabo are kobekera ebirengererio bi'okomotogia Nyasae oyomo bweka. Ase ogotera oko gwakunire Ching'ondi chikoirwa ase oborisia obuya, oborisia obuya. Na ekero chikogenda ase oborisia obuya, Abakristo baminto, chiaegwe amache amaronge amakenenoku. Lakini intwe bono buna tore, nabo okonyora ng'a oborisia obo obuya ntobobwati, ase togokora egasi, Ase toko etomenyete chinka chiaito, oborisia obo mbokoreti ki? Mboiyo. Bono iga naigwete bagoteba ng'a obogima bwakong'ire Kenya. Inwe mwaigwa bo? Onde naro orwete Kenya? Ng'a obogima bwakong'ire ke? Kenya. Ekero obogima bogokong'a. Mbarabwo bagoakana chibango mono goetania bande bonsi, na abanto abataka gose na abanto abanda. Abataka nabo bagoakana. Buna bono nachanchere gocha chingori chibekire chigocollect tax, nchera gocha aa. Problem tari ase ogocollect tax, problem enene neri ng'a chibesa echi chigosangererigwa chikore egasi ya abanto bonsi, chikore egasi ya abanto bonsi, na aba bagokora egasi eyio baeirwe mbaiki chibesa echi ekegancha ase chigwenerete goika, gose chigosangererwa chiasoa emebuko ya abanto gete chiakora ki? Chiabora. Bakristo baminto, onye omonto ore omoibi, omonto oyio tachageti koiba igoro, omonto oyio achagete ekero are omoke. Timanyeti abang'ina mbuya more, ase naro oyo kwanyora ng'a abana mbare obwate, omwana naro oyomo ere buna aboka iga, agochaka korera, gose gontari. Na oyonde nare buna aboka ere atoererete. Oyo okorera, kera agocha koba omonto omonene, birero biria mbiri gokora ki? Mbiri koera. Na omwana nare okonyora ng'a ase buna bono esukuru keyabongirwe iga, gose ekero yabongetwe, abaibori bagoaka chisimi ng'a father. Nkabeka abana eparish ake iga, ngateba ng'a Father gwatokonyire ewiki eye engima, ototimogete barenge eparish ewiki engima, ewiki eye totimogete, bono Father gokobabwatoka ng'aki togocha koba. Mwana oria ore korera, nere oyochire ekanisa, nere ng'ina agoaka esimi ng'a ng'aki togocha koba. Abakristo baminto, omwana oyo ore korera, omwana oyo otatige gento nyomba, buna bono mobwati abana bare abakong'u sana, buna bono ba more nsa ba baicharanche motarika, bang'ina cheka ebungo gose mweba nyomba, tobungeti ase chibesa chiakorete ki? Chiarenge. Omwana oyio ekero agocha korikwa emeremo, nere oyo. otari goisaneka koibera abanto bande. Nare kobasaba ase ase tore bono iga, togoteba ng'a eamate noroi noroinda, eamate noroinda, tiga ango tobwaterane twensi amo korenda ekenyoro giaito. Ase omonto are omobe, abanto b'ekenyoro mbamanyete gose mbakomanya? Mbamanyete. Omonto oyo aranya gokora ebinto ng'ora ng'ora, ng'ora ng'ora, ng'ora ng'ora, omoerio pi, ekero anarire ng'a agocha gochanda, iga agochanda abanto bo bonsi. Ekiagera naiba takoiba ase amoka, goika aibe iga ekero as as biaerire ase akoiba korwa, achie koiba ase ao. Igo ogosaba kwane nkore ng'aki, ere buna tokoenia omogaka oyo, abalimu. Baremo mbuya mwe examine your your ability to work. Na ekero ogokora egasi, genda ekerasi ime chaka na esara. Inche tindagotebia obe omokatoliki. Nomia emiga abana barore ng'aki omwalimu natosabera. Eh gaki gose bono eh. Nabarimo abange ntori gochia kanisa, amaene ngoteba gose nobori, ko tore busy, we are busy. Be busy with God also, be busy also be with God. Then omoerio, omogaka oyo nkomoene tore rero, nare gosaba ng'omura oria omonene, bono naye tokoanda oba ng'ai ere omomura oria. I hope ase chigocha buya ndoba we are handing over now much to you eh. Nimaete ng'a tomanyeti buya lakini rende eh, moroche omotwe oyio eh. Moroche omotwe? Igo mwamanyire esababu y'ekero nacha? Ee bono. Bono twandirie obomochi tuyu, amatatiso onsi pi aro, oigwete? Ee bono. Kare. Chimbuche ne risio nachio chiakorokwa wisdom. Rero nabo omonto agotwara risio naende otache obokima igoro ekero bakorwana esegi abana baroo. Gose abanto tari bo gaki? Eh, so otogotigera omochie omanye iga, omong'ina nkorendwa are, eh, yeah, omong'ina nkorendwa are. Ase okare egasi, tokora rituko otarakera joka esimi. Abanto bande babwate chibesa bagochati lakini mbagochati na ng'ina. Ama niache? Amaene gaki. Abanto bande asore nabo ogoaka esimi several times to to many other people lakini gwatiga nyoko na iso tori kobakera esimi. Igo ogosaba kwane nkore my brother. Orende omong'ina thank you so much. Igo omogaka oyo nakobobe gose mbuya are? Mbuya are ekiagera okinirie abanto. Gosaba kwane kwa omoerio. Omogaka ominto omambia bono Nonye twaire omomura oyo obogambi bwa nka, naye gwategerera ekero bakorwana, kwaminyoka, kwabakonya. Eh, kwana engiya, kwana engiya ase abana, kwana engiya ase abaamate. Nigo nakorire ngoteba ng'a tiga omorembe obe ase omochie, na abanto bonsi tiga bamosike Nyasae. Tumsifu Yesu Kristo. Baria bache amatanga boka batenene, onde bwensi oche amatanga atenene, baria bande namogotiga bamoikaransete. Naende ogotenena okire. Ikaransa aye nabo tokomanya nki gwacha. Basi totegerere, Nanchire Nyasae Tata, otongi igoro na nse. Basi ase chisara chi'abanchi baria bariganigwe baiche gocha bosio. Omuya naende Omochenu Tata Nyasae, twachire asore ase omogaso o bono, tokogoakera mbuya mono ase ebiegwa ebinge gwatoire ase obogima bwaito, mbuya mono ase ekeegwa gie chifamiri chiaito kegima efamiri eye iga. Mbuya mono ase ekeegwa kia omogaka Christopher, oyo naende kwarangeiri korwa ase obogima bw'ense eye. Mbuya mono ekiagera akoereirie ase obogima bwaye, ase efamiri, naboigo kworokereria abanto abange gokomanya na gotwara chisemi chi'ense eye boigo. Ase aya iga togogoakera mbuya mono naende togosaba ng'a bonsi abeorokereirie korwa asare, aria onsi banyorire anyare kobakonya ase obogima bwabo. Twachire aiga buna abakristo, tosemeretie ase obogima botakoera, obuya Kristo obasemeretie ase obogima bwaye. Togosaba ng'a buna ararire bono, Onyare komwarigania asoe ase egeikaro kiao, na efamiri yaye enyare komenya nomorembe botambe. Omonguru otoigwe. Omonguru koranche otoigwe. Inche Abakristo abakobwatia iga nabwo abakobwatia. Omogaka oyomo aiche aiga, oyomo aiche aiga, naboigo oyo oyomo korwa ase efamiri aiche iga iga, naboigo na korwa ase ensemo y'abana abamura, momura oyomo ache aiga, ase chisara chi'Abakristo. Inchuo ango. Omone Nyasae Tata, mbuya mono ase ekio ki'obogima. Tata oro tosangererekane ga Tata ase emisa entagatifu ase engencho y'okomosiria omogaka Kristo bakurwe ase efamiri yaye. Tata ntomaete Kristo aba nkwamomaete, Okorire amagenderero amange gochia ase ekerisi giaito kate ekegima korwa eparish yaito mpaka ediocese, korende onyare koba okorwa ase oboiko bw'ense Tata Nyasae. Twamobekire asore. Famiri yaye tokonyesabera onyeremi, onye ogwancha kwao Na intwe buna abakristo Tata Omonene otoe oboremu, ekiagera twamoisirie korwa ase ekerisia, konya ere ase agoikaransa, Omonene onyare arabe otokore amatuko amatambe. Twagosabire tigaike igoro abwo asore gose omoboria oito omonguru otoigwe. Nyasae oito omuya, twachire asore Nyasae ase chinsa echi, Tata ekero twanyorire intwe tore buya naende tore moyo, twakoiraneirie ng'a mbuya mono. Rora kwarangeirie Kristo abagocha abwo asore Nyasae, nyuma yaye otigire abana baye, bamura na abaiseke Nyasae otigire abachukuru baye, na intwe abamwabo Nyasae ototigire. Tata aye chinguru chikorwa asore Nyasae, tiga chibere ase enka eye obuya bwensi bw'ense eye naye obwate. Twasemeiri ng'a aye Yeso Kristo nkwariete eira ng'a oborakane chintakana nabao, nonyare korenda enka y'omoyo ominto Kristoba, enyare gokogwenera ng'a erio bakine ase ekerisi kiao gia Katoliki egetagatifu, Omonguru otoigwe. Omochenu Tata Nyasae, tokogoakera mbuya ase rituko ria rero. Ngosabera ekerisi Katoliki, ngosabera Pope oito, abaeskofi, abasasiroti, abasista, abaorokia bonsi b'ekanisa. Omochenu Tata Nyasae, toe omoyo omotagatifu, tonyare gogokorera kera rituko. Twarangeirie anko yaito iga iga rero, totagete kobeka omoyo oye ase abatagatifu, Togotenena buna efamiri Tata Omochenu Nyasae, konya nkende akorete ense eye getarakogoki, twatene ase ribaga eri onyore komwabera omoire igoro. Tata Omochenu Nyasae, anko yaito yanchete ekanisa, korwa ekifo kiaye ntete gosaba Tata Nyasae, rangeria abana abaiseke na abamura, tonyare kogokorera kere rituko, omonguru otoigwe. Nyasae oito omuya, Tata Omwana Omoika Omochenu, twachire asore ase ense totaisaini kende ase obosio bwao. Korende Tata ase engencho ore omonge bw'amabera oenderete gotororekanera rituko ase erinde. Nyasae, twachire ase enka y'omonto Christopher, anko yaito ikwarangeiri korwa ase oboiko bw'ense. Mariko amachenu agatotebia ng'a omonto ekero akure togwenerete korema tomanye ng'a tari iga akwo korende nobogima bwaonchoreria. Naki yarenge koba buya Tata oito, ng'a torusie omwatananekano ore egati yaito na abaminto Nyasae, na kobua mono orete ototomere neema yao y'Omoyo Omotagatifu, erio tonyare gokoagachera ekerisi kiao, ase toranyare tokogosasimera botambe na kogosaba amaabera korwa asore. Na ase iga twayeretire ase obosio bwa ase ense eye, omorembe na obwanchani birorekane, manyinga aria aruete ase rikere riao, aonchokana nenka eye botambe na kogenderera, omonguru otoigwe. Omonene Nyasae, echi nechisare chiaito twaretire asore, twakwanire ase amang'ana, na ayande amange are ase chinkoro chiaito twayaretire asore, toyaikeranie goetera ase Yeso Kristo, Omonguru oito. Eh, nafikiri wakati huu ni wakati wa sataka. Ili waweze kuwapatia hiyo sadaka tafadhali. Tuko pamoja, tuende huko. Nabo okobabwatia nekero onyore ogose. Ekero bachakire igo norogendo rwa. Igo rende matoleo neyonde bwensi. Nabo okorobera magega abo gotira. Kiagera engencho Kristo akorete ase togokora. Karibu karibu nabo mokobwatia efamiri kera oborerete abwo gotira onde bwensi keria ore na kera kio. Shukurani yako, matoleo yako ni baraka yale mwenye huruma na neema anatunemesa. Ekero okorua nabo ogotenena abwo ensemo. Chisimi, chisimi komoranche chisimi nchiri kogenda amo namakombe ekero oigorerete esimi. Ekero orwarete aye ikaransa, timanyeti gokoimoka gochia bwono oche otare. Be blessed enough whatever you are there to receive. Stand up. Abaminto ekeng'wanso eke giaito gianchire Nyasae Tata, Omobui bionsi. Tosabe. Ee Bwana, tunamwombea huyu mtumishi wako Christopher katika siku hii ya mazishi yake, tunapokutolea Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Uzima wa milele. Ee Bwana, uzima wa waumini wako hauondolewi, ila unageuzwa tu. Nayo makao ya hapa duniani yakisha bomolewa, tunapata makao ya mema bila mwisho. Kwamba uvitakatifuze vipaji hivi kwa umande wa Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia damu ya agano jipya na la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake na Roho Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja. Wote wanaposafiri nyumbani, mkumbuke mtumishi wako Christopher Maruve uliyemuita kwako kutoka dunia hii. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Bwana Yesu Kristo uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usisiangalie dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Na bono toenane omorembo Kristo. Kurusia ebi biense nambare negesibonsi abarangeri ase okoria endagera eye mongoro ne otebe ng'a neye moyoka nomoyo one nobwene. Maria aiko Sara y'obwancha manyingaye yara yakweka wako. Nasebeng'ane omoyoka n'omoyo nowene esara y'ogweitia. Robono tinkoigosana esara y'ogosasima Nyasaye omonene one, naigo ore ase altari igoro, neturekire ase ore nkogosasima, nagwanchire nenkoro yonsi, nkorigereretie nogoikana, inche ase inche bono omonchoro nkore omuya. Tunapoendelea vile mnaona wakidansi, ndio mwisho wa raha ya Macris wakati alikuwa katika ulimwengu, na wewe pia ufurahi kumpigia kwaheri. Sasa ukikaa ukishangaa shauri yako, ni wakati mwema. Toa shukrani yako ya mwisho, hamtaonana na hutaona hiyo sanduku wakati mwingine. Habari. Basi andu acio acore twasabirwo ikaranse turie totegerere tonyore egitigarite ikoruma ataria kemo alafu tomanya goteba nki okobwati igo bari barenge chairman berituko nafasi ni yako eh, okore keri giatigarete then torore ntogokora. Tosororoke ase esara baada ya komunio. Tosorore. Ee Bwana Mungu wetu, mwanao ametuachia pamba ya njiani katika sakramenti ya mwili wake. Tunakuomba umjalie kwa wema wako huyu ndugu yetu Christopher afike kwenye karamu ya milele ya Kristo kwa nguvu ya chakula hiki. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Omonguru abe na inwe. Nyasaye omubi byonsi abaseseni Tata n'Omwana n'Omoyo Omotakatifu, totigare n'omorembe o Kristo emisa yaerire. Pastor ikaranse na ase ensemo etigarete bono togokora korwa bosio iga, igo batagochia gototang'ana ase ensemo etigarete eh, egere tonyare kogenderera. Then before ntararangeria Father moronge nyare gototang'ana, saya kobwati, nkoira ribaga eri iga kwa niaba ye parish yaito ya Sengera, na Father in charge, na Father bakobwaterana nere, aba iga batotoma gocha naende batoa ribaga tosome emisa eye iga, kobaakera buya ase okobwaterana ase emeroberi yonsi ase okomoenia omogaka Christopher. Na korwa ase eparish batomire ng'ora yabo, naende noo bare amo naintwe, ng'a kamorotoroche iga, nabarabwo noo bare. So basi bono nkoira ribaga eri iga, komwarigani Father, naende buna twatoka iga rero twachire, nonye twacha buna abasasiroti, naende twachire buna abairi. Inche oyogokwana, oyo oraire nkorera yane, mogaka Kristo nkorera yane, omwana omokogoti noyo are ase enka yaito, ase omwana o my brother. Na buna twaikaransa iga inche na inche nekorera, Father Mandera na omwana one bono, Father Mandera na omwana one, ase ekegusii, ase ekegusii Father Mandera na omwana one, na Father Moronge na omochokoro one, gekogera na omochokoro bwa omogaka Christopher. Igo morochi rende, inche nekorera, Father Mandera omwana one, na Father Moronge omochokoro. Bono tiga ndangerie omochokoro one, anyare gototang'ana ase omorobori okobwatia. Karibu sana, karibu mochokoro. Mbuya mono sokoro yane ase eng'encho okong'a ribaga ase efamiri y'omogaka sokoro Christopher Nyang'au, omong'ina magokoro, chianti chiane chire iga iga ne chiango, abairi na abasani tumsifu Yesu Kristo. Bono iga naende osmile gaki ekero ogonkwania gwa smile. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Basi Father oyogotoarigania ase emisa entakatifu, igoro sokoro yane, mbuya mono ase eng'encho y'emisa entakatifu, na Father Mandela oria ngomorandi bono timanyeti ng'aki ngomoroka tonya komanya aywo gochia iga abwo, mbuya mono naye ase eng'encho ye ring'ana rigiya gwatoa. Na abakristo bonsi na baria bacha ase amatanga tunawashukuru nyote. Bono egepindi getigarete nogo introduce efamiri y'omogaka Christopher Nyang'au Marube, alafu korwa abwo torangerie oria ore gotokonya gosangereria rirongori, korwa abwo tonyore omogano, vote of thanks, togende ase oboina. Igo bono ase chingaki echi iga, igo nkorangeria efamiri y'omogaka Christopher Marube, omong'ina magokoro Scholastica, abatata moke na abamako moke aba more iga iga, mosike gocha motwe, erinde tokore introduction ase chingaki chinke igo. Tata moke nere oyio, karibu sana ne family twensi, noe na abamwabo omogaka Christopher nabo mogocha gocha ase chingaki echi iga. Igo tiga. Okay. Tata moke omonyereire ake igo tochenchie program, lakini nabo ebwatete buna nateba. Eh, oria ore gotokonya gotusangereria erongori eh, ngai are tusangereria erongori oria ore gotokonya gotusangereria erongori buna taiyo. Mbuya mono, mbuya mono baria totaika gokwana toraremerania ake. Bas, mbuya mono. Ah, abagambi baito mbara, oyominto oria ogosangereria erongo rinchuango, najua kisha baadaye utamleta eh, mheshimiwa eh, bw'orogongo oro iga ase ensemo ya ward. Mbuya mono, mbuya mono chief, chief korwa aria, mbuya mono sana, tokonye program eye bwango bwango please, thank you. Mbuya mono chairman ase ribaga, ekanisa mbuya mono ase emisa engiya, goetera ase father oito, amang'ana mwatoire amaya, oh oyo tonyora, naende naigwa amachiko tiga nsuke gochia gose ninyorwe, ense eye nkombwata ere. Eh, abairi baito, inche David Kengere, oyo Kenyanya nde, koruga ase South Mugirango Nyamondo, Nao onde omochief, omosenior chief bw'erokeseni ya South Mugirango barabwo. Bono nacha nainche marehemu na omoigwa one, naende na omwana one, gekogera iga abwate iga are omoigwa one korwa ase omwalimu moitwe na baba Ojwang, ekiagera ng'ina abwo noyominto. Na omwaka choi. Na omwana one iga abwate omoiseke one. Asante sana. Igo omong'ina pole sana. Above all, omwaka oyo twakarokire egasi mwaka elfu mbili na moja na mbili, ekero arenge omosomo inspector aria omogenda, tware goshare office, twakora egasi engiya mpaka buna akoretire. Igo nabo nare gocha igaa mbera na abanto bande abange mbarue ense eria ase engencho y'obuya atigete aroro. Bono ase engencho y'ayio, bono nacha iga iga nasabirwe nsangererie erongori, naye twarenta aiga rende totige omong'ina anya gotumia. Bono ebiombe mbirabike iga nkorenta, ekero twakorire, toiranie emic gochia ase echairman. Number one, oyomaete ng'a nasometigwe na omogaka Marube ore aiga Nchwango. Baria omogaka asometigwe goeta goeta goeta, inchuo iga amoretere ongoringo igaa, mokobwatigwa na wa na Wakenya Pamoja Sacco. Koranga ase obwango, onye komaete ngwasometigwe na omogaka oyo, ogaeta okoboko kwaye, naende gwacha because of that. Ntogotiga siko, inchuo gocha iga tafadhali. Naye bwemanyete ase asometi nagare sana. Rero ntete korora ng'a bado ki nya- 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 omwaka manyang'au aa asometi. Mobekere omori iga, ekero mwabeire abanto ba maana, naende mwakinire mwabeire ebirogo, naende mwachire aiga ase okomotebia pole. Inchuo bono momorore iga iga, ase obwango. Pamoja, Wakenya Pamoja Sacco, come in front. Wakenya Pamoja Sacco bwatia former students baria asometie. Onye tasometi banto, koriginde baria bare korema iga omogondo. Asante sana. Oyo noyomo obasometie, korwa Gideon, korwa aria Moteribe. Haya, Wakenya Pamoja Sacco. Mwakilisi taiyo. Nyamecheo Welfare Association. Ekiombe kia Nyamecheo Welfare Association onye kero Nchwang'u. Intwe buna amacheshi ekere mobekere omoria chinkwana baadaye. Nyamecheo Welfare Association. India. Ye Nyamecheo. Mbuya mono, mbuya mono ase ribaga. Kwa niaba ya baria tore nabwo, ewelfare ya Nyamecheo, nkobairane mbuya mono ase emeremo mwakorire emiya, naende rende baada ya amatumizi, efamiri nemanyete goetera omwalimu Hilary, ebalance nera tokoa omong'ina. Mbuya mono. Mbuya mono Nyamecheo, thank you for that, kae omong'ina iga abwo. Matatu Welfare Association, Matatu Welfare Association, chunga obosio igaa nainwe mokore Nyamecheo yakorire, Matatu Welfare Association. Mark nakora ebiasara bia matatu mono, nakora emerento ebinge, actually Mark yagokata across. Onye matatu mbaiyo, Bono nachire ase abanto bakorokwa abairi mwensi pi, chikategori chionsi pi. Tobere igaa bono, kera naki twacha gokora, bagochakwa bagochakerwa nainche. Aboiri obwo nabwo togochakera. Ntabona abairi mwensi mwacha, igo ndete kobeka ebiombe ebi, abairi, abairi mwacha. Okorora ng'a ere chigasi nichioka chiacha gose nabairi. Very good. Bachakire na omogambi senior mbuya mono thank you very much. Mbuya na omogambi oito Samuel. Eh, inchu bwango inwe bweka abairi buna mwacha iga thank you very much mwaka. Santi. Mbuya mono sana abairi baito abairi baito relatives bomoaka oyo rent. Yee, ntagocha relatives iga ekere tomanye nki ekobwata. Nanyarorire mo ara nanyarorire omwaka nanyarorire sana. Abairi abairi abakorera enyang'au abwo na abairi, Son in laws abana baye abwo na abairi omwaka nyabona nakororire, chikasini chia enyang'au abwo ase chikorau na omwana omwana one Joy abwo na abairi tari kobarora igaa. Abaigwa ba Nyang'au, inchuo iga iga, oyotomire omweshimiwa gocha kobwata echichirachio. Oyotomire, oyotomire nomweshimiwa nare aa, omweshimiwa ominto omosike omo MCA nare, nere ndache ng'anche abwate chibesa chia abaheshimiwa baria abanene bono nachi chitomire. Abaigwa ba Nyang'au, chikorera chia Nyang'au, Abanto abwo bonsi pi nabairi abanene, abang'ina b'ekenyoro eke iga, amo nabagaaka b'ekenyoro eke baria mwensi mwacha, renta tobeke iga iga, ya Imran, asante sana, thank you sana, nagokire gokora, asante. Karibu sana, karibu sana, nakororire omwalimu, thank you, nagokire kobarora mwensi pi gocha abairi. Thank you very much. Karibu sana. Inchu kabisa gocha iga. Oyo otomwere omweshimiwa mokorentera chibesa kera nabwate erole ago play ensemo yaye nero mweshimiwa Ogugu. Thank you. Goikera abwo gati ebiombe nabwate nakorire eh, Nyabiore Magenche boda boda. Nyabiore Magenche Boda Boda Association nero ebwate ebahasha yoyomo ore ase ensemo eyio. Ng'ai bare? Boda Boda ya Nyabiore Magenche Road. Magenche Boda Boda ya Nyabiore egere bawe oria omoshiriki obo. Ebasa yabo. Okay, onye chairman oito taiyo, oo nere oyo, ekende kwang'aire. Ah, Minister of Health mbaroo lakini omweshimiwa okore egasi eyio. Mweshimiwa ong'anchere, mbire bikobera ensemo yao, I can't go beyond there. Eh, because of that, ng'anchere Protocol twabuna, ase eng'encho naintwe tobwate protocol, tiga ndete omoasanchi bw'eeri eye, bono erogori naye osangereria. Bernard, inchuo bono okore aria agwenerete na omochifu naro aiga Ogiri, Ogiri bono nakore oboiri bono ngochinde koba echifu baadaye. Ndwo ngotu tindateba amang'ana amanene ya obochifu. Bono naye orakore amang'ana aria ande y'efamiri. Bono mwasae chifu, ntambue buna omorwoti oo, ndete buya. Naye koigwa buya omorwoti. Mbuya mono sana senior chief. Oo efamiri ya Nkonyang'au, aunty na abana baria baminto natebire pole ase eng'encho yokorara kwa omogaka. Na abanyakenyoro bonsi twasirire omogaka omosemi, omogaka ore gosegera egesaku ase ekenyoro eke tomenyete. Ase eng'encho y'ekanisa ya Nyamecho Catholic Church na echumuiya ya St. Albert, pole sana nainwe ase ogosiria omoshiriki ore gotobwatesia ase eng'encho y'amang'ana ya Nyasae. Aa buna omochifu ateba twasari protocol ake, lakini rende Father tware gotwanchera ake igo, tosukie ake igo. Aa Halo, omogaka. Ngwana nchiyo, ngwana nchiyo, egento tware korwa nerongori, baria babwate erongori. Sawa, Eye sawa. nero eprocedure yarenge. Amang'ana amaororo gaki. Sawa, Yes. nasabire Obwate Father. erongori, yarete. Ng'a nerongori gwacha korangeria, very good. Lakini namang'ana ande, out of order. Sawa, na nimeshukuru. Ah, senior Kengere, inchwango, inchwango senior Kengere. Ah, nomosani bwa nkonyang'au kwarenge sana, naende nomosani omonene ore. Inchuo Kengere, oreta senior Mitondo iga iga nere arwe erongori yaye, naye orwe erongori, orete na abachifu abande barwe erongori buna father atogaidire igo. Father ntari gokwana kende, abachifu aba narangeiri, erongori yabo yoka bakorwa. So I stand to be guided. Thank you so much. Senior Kengere. Mbuya mono, mbuya mono omogambi bw'orogongo oro iga. Mbuya mono ase eng'encho ye chinsa, oroche chinsa nchiri gotwanchera, na inche iga ndaimokie amagombo ane amanene gocha ase efamiri engima ya oyominto omosani one omonene Christopher, oyio bono otonyorire mbatebie ng'a pole sana. Bono engaki y'erongori yarenge, iga na ning'anchete koigwera sana Father nonya goteneine ning'anchete koigwera, bono rende gwatokanire inkwana nchiyo, na intwe tiga tobe abaigweri. Abagambi baria abachifu baria more iga iga abachifu baria mwaritayire, na abaria more obisi tinagocha aa mwensi orisamuri. Gose bono igo mbobe nakora? Inchuo ngogocha iga iga abachifu baria gocha, tochakere naye ekenyanya nchuo igaa bono. Omogambi Esironi Mitonda, omosani o Kristo bakora mono, nere naye karibu, oigwete nkwana nchiyo. Abagambi, omogambi omochifu bw'elocation eye, naye orabue, inche ntagete gokora, ekero narure erongori yane, obwate orete omweshimiwa, Nere arue enkwana yaye arete abanto babere bakore. Aba nabagambi, oyo ne retired chief Samuel Omambia Omokubo naende nagamba magenche bateba nturi gokoa. Senior retired Esironi Mitonda nagamba magenche engima bono gati mogetenga are senior citizen. Mbuya mono. Arue erongori yago gocha ekero gwakwanirwe. Erongori erongori Samuel narua. Oyo iga are senior chief South Mugirango Borabu Nakwana iga akorokwa David Kengere, abana aba tokonya gokinia iga, ndieta riane. Mbuya mono. Nchoe nare gokwana, na inche David Kengere, eh, omosenior chi, assistant chief Magenche, eh, na inche iga ntagete goteba ng'a ng'aki, mbuya mono ase ribaga, tiga toike rigo, torete oyominto senior chief bw'orogongo oro, erinde atoretere omweshimiwa. Eh, mbuya mono Senior Kengere. Inche ase amarieta Wilfred Ogiri, bono omo senior chief ase location ya Nyamecheo. Fata mbuya mono ase eng'encho ye ribaga ake igo. Eh, nabo nare goteba nainche pole sana ase efamiri, Hillary, pole sana kwa niaba ya efamiri ya omogaka orarire, na omogaka twasegete, omogaka okora egasi engiya akaritaya naende agasa gokohudumia abananchi, mpaka buna bono ararire. Gose twancherane ng'a orarire, Naende tosabere efamiri eye. Bono nabo ekero natebire ng'a pole sana ase abarai twensi, ekenyoro eke iga twensi pole, nabo naigwa ntanga ase egento ekemo. Ntobwate eprogram ya eserekari ya cash transfer, eyio egendererete nationwide. Igo nabo nare goteba ase nkwane ase eward yaito ya Magenche, ase omosimi oito ore iga aria atenenerete omosimi Ogugu. Chitariki togocha eprogram egocha gokora egasi iga ekare tarehe kumi na moja na tarehe kumi na mbili. Tarehe kumi na moja erabe aria mokubo ase ofisi ya omo. Chief Mokubo. Na tarehe kumi na mbili ebe Magenche, Magenche aria emarket. Igo onde bwensi o Magenche ase orarare ang'e, noo okogenda, ng'a okorora Mokubo noo okogenda ogende ororo, okorora Magenche noere ang'e ogende oo. Igo tebwati ng'a gose ng'a omonto oito o Magenche ng'a takogenda Mokubo gose oyo o Mokubo tagocha Magenche. Aye ase orarare ang'e ogende ororo. Meanwhile, ekero ritariki eri ritaraika, nabo nakobasaba ng'a motayarise documents chitiganeiri, mochibeke tayari, echio chiragere okore gose ofaulu ase egasi eyio. Abagotu 70 years gochia igoro, igo omonto oiboirwe mwaka 1953, nere ogofaulu. Ne chintakana, abanto severe disability, nabarabwo baratayarise documents chiabo, death certificates ne birth certificates chia abana. Bono ase aya amake nabo naigwa ng'a ng'ariganie omosimi oito, omosimi o Ogugu, naende ekero akonya gocha nabo nare gokwana ng'a tiga tosike abarai. Morai aboncherende bwensi, omo MCA, omochumbe na morai onde bwensi tiga tobasike, egasi bagokora na engiya, ekero bagotokorera egasi eye tobae ribaga batokorere. Mbuya mono karibu omosimiwa, kwana na abanto bao. Tata mbuya more? Em, pole naretire, tatiga nataka request father, kwarenge gwancha dakika nke igo otoe, nagosoro nagosorora. Ah, kirongori. Oratiga ndakwana father ake igo ntegerere, ntegerere father. Kirongori nkorutore? Eeh bono. Eh, intwarenge ne president yaito ya Kenya, Njatoma njatotoma tokwane amang'ana ase abanto baito, nabo nataka nkwane make. Igo kweng'wancha gaki nomoigweri onde, mbate gotenena nkoba ng'aki ngokwana fata oteneine komoigweri sana. Igo kweng'wancha rende nkwane amang'ana abere we in the state house Kakamega, state lodge, natotebie totebe abanto baito amang'ana abere atato. Tekonyareka nkwane igo? Egia kabere father, mbuya mono, omware okorandia okuya, nachere goake. Na inche nigo nsire rika efamily member ekiagera nanyorwa naende mbunge naenda kidogo nkore egasi ya bunge. Ase ogotasari chinsa nataka mbori baria twapinganete nabarabwo bache aa barue erongori nabarore abange sana. Igo father na erongori ngosaba narora bwina sasa iga iga narora otuke. Eh? Narora omanga igo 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 bachire? Aya, mbaiyo. Father nimbwate abanto be county nabo bare aa. Toche goteba norose? Sawasawa. Egento kende tiga ndangerie Sarah Nyainya, is the adviser to our governor in Kisii County in matters agriculture. Igo kare iga iga tiga akwane amang'ana abere mae korangeria abanto be Kisii County Assembly, ntobwate omokori omonene omo clerk bwe County Assembly ne efamiri ya Nyang'au noyomwabo mbacha komoa pore mbare iga iga nabo nkobareta ande. Ee, obwate erongori yao iga, omwana oyo oyia. Mbuya mono mheshimiwa. Abaminto baria abaremereri twaremereiri kabisa buna twaranderiri buya na Father, tiga tokwananie iga ase erieta ri'Omonene Nyasaye. Mbuya mono. Buna mwaigwa ase amarieta a Nyasaye Onyaenya, igo inde omoadvisor bwa agriculture aria ecounty, lakini goetania abwo, ninde omodirector o Gusii Mwalimu Sacco buna momaete botambe, esuche eria eraire iga aria. Iga are ememba ya Gusii Mwalimu Sacco. Abarai bande ba Gusii Mwalimu Sacco mbaenge igaa timaeti gose baachire mbatere na kare, baenge koayerera bosa igo mbare gokwana ekero nkorwa erongori yaito. Aye baba, Nyaboke, omogaka oyo nesuche orenge, ere iga aritayete kare, omonto bwe chisemi, amaroro amatambe, ere taruete ekeombe keria kia abalimu, Gusii Mwalimu Sacco. Ebinto biaye bionsi nobire. Igo buna tore iga, igo twasirerwa. Choi nakorora aaria aye bono ngochia kwarorire oire, onye onye oba akanga ntwakwa ebicha naye konya na omoraia are nyangweso nakorora, timaeti gose agenda, igo ebinto biaye nabo bire aria esako. Igo twacha koenia ememba. Abana baria omwalimu orore, abalimu baria bare omochie oye abange, abana be chisemi chinyinge. Tata iga atimoka, Irari, tiga koiria ebioge mono, remango, Father nakoe chinguru na okoboko kwaye kwabwatire enyimbo, nkoraure. Tinkwana amang'ana amange, bono okorema oraye. Mama nabo oranyore tagocha komanya iga aria, lakini ekero tore na omorai oyo oimokirie okoboko igoro, akorokwa buna Kombo, Ibosoro, natenenete korusia Mwalimu Sacco, na oyo Nchoi, konya noo tore nere, bono naye kore iga abwo, na inche nonde. Ebinto bi'omong'ina birari bi'omogaka, aye rero okore. Ntoche togotebia buya buna ogokora iga, naye ogenderere. Ira omong'ina tatura-tura, boria iga, nonde, erinde agenderere komenya obogima boria omogaka abangete nkeye. So on behalf of the sacco, twabwate erongori ya 10,000, epasha eye iga nimanyeti oyo nkoyeata ekorekana aria, omong'ina, gose ira ria omobwatere omoyo nabo oranyore atugutera na agasakara. Aye baba, tiga omonene agate nkeye iga, noo tore nere botambe. Naende mosesenigwe buna omobisa bwe chisemi, omwalimu, omobisa, ementa, omoremi, kera egento. Nere twabwate timbuya mono Omonene Nyasae abe nainwe. Ogwachira naye gokwana kwarenge? Eh, abanto baminto baria mwachire ase amatanga y'omotata mokonyang'au marube bwairire. Nyasae abaseseni, na inche naro ng'a tiga ndwe chiane, mwaka one ansometi, otatiga rende mwateba ng'a baria basometigwe intwe iga nkatosomia. Ase amarieta Timothy Nyameto. Mbuya mono, mbuya mono Sarah, naki father nagotebia ng'a amang'ana aro make iga togokora, na ebesa buna intwe tware konyemanya. Eeh Sarah, Sarah mbuya mono naende I want to thank omwalimu orarire aria, gokwana amang'ana make iga nere nere onkini inche, na omo MC omagencho. Ndangeria omogaka oo nigo arenge echairman ya Nyabiore dispensary igoro ya Mecheo dispensary again. Mpara aito omonurse Nyamecheo dispensary kaimore na mwarenge aa. He has been your chairman. Bagocha basalute iga buna Eyo ngori bakuru. Yes. Tore buya father, tore ng'ora. Lakini kogosika tore kabisa gekogera ndoche chinsa chiaerire. Eh, naende omonurse Nafura, Isithi Nafura, karibu sana. Aba nabo bakora koma egasi father, omonurse onye takwana kende iga egaki akang'ana akamo, mariogo naro? Na dawa? Waombolezaji na wasalimu hamjambo. Kwa majina naitwa Jacqueline Nafula, muuguzi msimamizi wa Nyabiore Dispensary. Huyu mzee ambaye amelala ndiye alinikaribisha, akanishika mkono, akahakikisha kuwa hospitali inafanya na watu wake wanapata huduma. Kupitia kwa MCA ambaye amesimama hapa, yeye ndiye alinileta atumia gari yake kwa sababu nilikuwa na uoga, sikuwa najua Nyabiore iko wapi. Akuja akanichukua physically yeye mwenyewe akanileta, akanipea mkono kwa mzee na mzee amenichunga mpaka saa hizi. Hospitali yetu inaendelea na tunaendelea kuongeza huduma. Kwa mfano, kwa saa hii kuna chanjo ya watoto ambayo inaendelea kupeana na pia napeana huduma ya cervical screening kwa mama. Kwa hivyo mnakaribishwa baada ya hii mazishi, mjue hospitali yenu iko active. Nitaendelea kuomba mheshimiwa niongeze wahudumu wengine kwa sababu niko peke yangu. Asante sana, asante sana eh, Pasha mtapeana. Huyu ni board member. Asante sana eh, nasi upande eh, kuna wale wametumwa, wale wametumwa kama kuna wale wa member of parliament mtakuwa wa mwisho, tawaita baadaye. Yoyote ametumwa hapa. Asante sana mheshimiwa. Huyu amenituma anaitwa Job Nyameto ambaye ndugu yangu, ndugu ya yule Timothy ametumia family 2000 ndio hizi. Thank you. Asante sana. Mwingine? Na mimi pia sitaki kuchukua muda. Nimetumwa na St. Mary's Nyabiore Girls. Christopher alikuwa board chairman miaka hiyo ya nyuma. Sasa bado hiyo huduma wanakumbuka aliyoacha huko. Hivyo basi, kwa sababu mama aliwasha nguo vizuri, Amepewa bahasha ya 2000. Fathers wetu wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Nati on behalf ya CWA Catholic Church Nyamechio Center ase omong'ina Scholastica konyora ari welfare esachia ready igo on behalf ya CWH Nyamechio Catholic Church mbarigetie egento geke ase eng'encho ya omong'ina atumokere chingaki echi chingarenga meanwhile akoirana noo toramonere mbuya mono. Mbuya mono ntara nimanyete gose natigire otomire mbuya mono eh, few words Christopher Nyang'au namomaete nde omwana omoke sana ekero nakora egasi Nairobi Nyang'au nigo amenye amatuko amange Nyagancha nkari naende abanto ba Nyagancha mbora kere nango aba Nyagancha korango iga Nyagancha nonye Nyang'au twa atokinia abange inga aba na abande abande bachire That's when I knew him narenge Sherias by then. Nyang'au has been a close friend to me to my heart all these years I've grown. Korwa namomanyete he has remained my friend. Omosani ome mono naende omanyete siri are chinyinge sana siri zangu anajua nyingi sana. Na wakati moja aliniambia mama bibi yake hajawahi kwenda Nairobi. Mimi mwenyewe nikamwambia akaleta huyu mama mpaka kwangu Nairobi, akakaa wiki mzima, akatembezwa Nairobi. Hiyo wakati mama akaniambia ameshukuru sana huyu mama Nyaboke ako hapa. E, mzee akiwa akiwa mgonjwa tulikuwa tunashindana kila wakati. Mara ya mwisho tulikutana na yeye ni pale Oasis tukiwa na Iran. Na mimi nilikuwa na mgonjwa wakati huo, ndio tuliongea naye mara ya mara ya mwisho, lakini wakati mwingine tunaongea kwa simu. Kwa hivyo nimepoteza rafiki, rafiki wa didi. Wakati mwingi alikuwa ananisaisi nikae mtu mzuri, na nimekaa hivyo, ila alikuwa ananiambia na manyete amang'ana amange gotwasirie omusani ekero namomanyete akangira magega ndi okay ngakora omochango bwa esukuru tokagacha esukuru akandeta ekerisia eke kera kia Nyamecheo ninche ngagachete nyomba eria father nakorete omochango as chief guest inde a very young boy so I remember him so many things you have done he has been a chairman ye dispensary ere under the county government and indeed I want to thank God for giving us this wonderful man buna ararire Nyasaye tiga mobeke ase agiya igo eh, korwa assembly omospeaker oito eh, natoma rambi rambi yaye gocha iga iga otae ngoika na assembly yaye nkoraa ontebi ngocha ntebe pole eh, chilifu isano natoma amariga aye mwancheranire omosi omospeaker oito akorokwa Doctor Philip Nyanumba naende na omoiri gocha nkore nki oiri mbora onene sana naende omoigwa oino ekorigi yande okoroma egasi omweshimiwa eh, Amos Onderi ngocha are iga lakini nabwate a very urgent matter agokora assembly ontebi nere ngoika iga iga ndete eng'ora yaye igo nere nara buna nakwanire you have been here with us nere aa nobong'ina rome natotoma erongori ya siringi 2000 chibesa echio konya echinde twaironkeo chionsi chiabeire asare na echiane na echia Nyanumba chibesa echi nkoa omong'ina nao chire ase esimi so na na echinde nchira chiatomirwe chikwane totareba Tom Mogoi otomire siringi 1000 gocha ase esimi yana chirwe chenana buya mono Buya mono momoe namba abanto mbare erongori morarwa eh, chief nkora ase erongori lakini etimu nere ntagete nangerie abasani ba Nyang'au ntagete korora bari etimu ya Bochoi naro omwalimu retired igoro Nyabiore ng'ai tokomoka omwalimu eh, eh, Omayio Joseph Inchwa ntagete kobarora bari bari toko momaete intwe togokora nainwe Nyang'au Inchwa timbere chimokore father ende nabo tata toitwe omong'ina are ko are korora na esukari inchwa onye mobwati monyerera Bakorangerigwa gwacha bwango buna abayo. Eh ono etimu eye etimu nabo baikaransa ase egento batebete totagete koragera totomere engoko. Narorire oyonde oikaransete aaria omwalimu amatagaru, aye ki oikaransire aa? Kucha hapa nawe. Yaani kwegocha inkoroche. Eprinciple kayere Nyaoko. Etimu eye, etimu eye iga, aya mbuya omosocho ochire, na abande mbara ntararora bonsi. Etimu eye father, ase bagoikaransa obwo bakorigia, kana rero bono. Bono, bono karue ngoria aye, na inche nko inche ngosindikisane. Ase bono, na mimi nimewa elfu moja Kwa vile asante sana moitu ine ne ebire nara mbuya mono. Mbuya mono kore bwango abanto ng'are bagochia. Mate magencho togochia. Mbuya mono. Mbuya mono. Mama, mbuya mono omogambi. Karibu sana. Korakwana, korakwana. Eh eh, gokwana naende yaya gaki. Omogambi ore protocol, iga arwe erongori aye. Narue narue ngori pole. Nainche ngwina nkore kusasati pole sana ase efamily. Inche nomosani nyang'au naende aninkande. Abamwancha gotoa pole, tugomambia asanti. Mukienda mwende mzuri. Mbuya mono. Now, member of parliament, sijui kama ametumana. Twerire onde? Ogwatemwa? Okwarure? Mbuya mono. Bono, eh, father, omanyete nabo ndabete nkwana amang'ana ya president. Ekero, inchuo naye nabo togosoma naye. Ekero twarenge na president aria Kakamega State Lodge, nigo atotebetie abanto baito iga, egento egetang'ani, Ntobwate universal health care, yaani kera omonto anyore amatibabu. Atagete kera omonto anyore amatibabu aye oria bosa, through universal care, buna echi chikadi chia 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 NHIF na binto binde, agatotebia ntotagete go kera eward tomanye abanto tobwate ba community health workers, baria frontiers. Igo abachief bane kamoranche na abasub chief, we want that record, tomanye aba abanto aba bagotokonya baria caregivers. In in our areas I want every every sub location tomanye mbarenga tobwate and we want to train them banyare korenda abanto baito. Number two, e president atotebia nintwe amang'ana aya iga affordable housing we want to support it na toconvince na inche narenge oo. Amaremo aito aerire, totagete kare totige amaremo aya ase tomenyete, tomenye ase gete, nonya na amo iga aa twacha korema. In a long run, at long, at, at a long run, we are heading there. Buna ase abanto bande bachire buna China, nachiete ororo, people stay together. Tomenye eng'encho eria gokora nabo eng'encho iga, we know customs ne chinkong'u, lakini as time goes by, it will be a public participation, erinde tore gose nenyarekane. Egento kende, atotebeti, ne president yaito, nkeri ng'a abanto amang'ana a cancer, ngotoa e cancer centre in Kisii county, Erinde abanto bagwenigwe iga ang'e, mbakogenda Eldoret, mbakogenda Nairobi. Naende agateba, Kamoranche chiaito echio chi'eserekari, mwenda mwachekigwe mapema. Buna abang'ina, abagaaka, bageikire emiaka, mwachekigwe kansa ekwerende, ekero bamanyire mapema, nabo ogocha gwakonywa. Egento kende atotebia, Hustler Fund, Yeso akobesa. That thing is real. Abana baito kabaini groups, mokonye chibesa chiri, naende mwairania, egekogera chiakonyire abande. So we shall encourage abana baito babe in groups, erinde bakonye egento ekio. Ekiomoerio, inche Father Mandela achire ang'e asende, nkorera ande abwo, social protection, chief nakwana, abanto baito baikire emiaka eria sabini koenda mbere, Make sure mwarikirwe before amatuko aria abegetwe amatuko tarehe kumi na tano kamorache moche goteba mwatebetigwe. Egento kende mambia ntore na omodisi omodisi oito Kenya nabo tokare Kenya mambia toigwane ng'aki togokora exercise eke iga in our wards kera omonto akore ki? Abe enlisted. Number two, aba aba ebirema na aba tabwati abaibori we also been enlisted na baria bare vulnerable groups. Finally, abanto ba ecounty they our clerk Nomocha amororekane, ache gokoa pole, naende buna agocha gocha clerk oito, bwana Jacob Onkeo, oyo nomwana omwabo osirete, buna agocha gocha, tari moika mororekane mwakwa ebicha, ase assembly mbarenge abange sana, ase abachire. This is our clerk in the county assembly ya Kisii, momosabere, egasi yakora nenkong'u. Buna inche buna nde ase ndaende ase embori, nacha konsaria bande nabo gocha kompetera rende inche ng'aigwe omosara rituko ria rero, lakini natendi ake in the morning. So I saw the assembly members, staff, Muhindi is here, and whoever is there, ma ng'o obwate ebicha? Omwana one oyo nka iga oyo Jacob mwamusabera egasi agokora aria ya siasa togokora, but I will stand with him. He works very well, egasi agokora nengiya, we shall support you. Abanto bomochumbe mbaro, erio omoerio, mbuya mono, Father gaki mong'abe. Erobori riane ase agenda gochia. Eh, mbuya mono Father, Father Mandere, Father Joseph, Father Walter, na abalimu bonsi pi abakatekista ase okonyora ribaga eriga ria rero ase send off ya my father. Nabeire buya buna okogania gw'efamiri yatagete, enyangi yaye, enyangi ya tata, ekorekane ekabirengo buna eye iga, yakorekana. Tiga ng'akere abanto baminto bonsi ntara introduce efamiri, abaamate bonsi, ase egasi mwanyarire mogokora, Korwa tata asirete mpaka buna togochia gokora ekabira buna eye. Nawashukuru sana nyote. Ntwabwate organizing committee ya yarenge ko organize omoroberi oyo. Mwensi pi mwemanyete mbarabwo mwaikaransete isiko iga moka organise amang'ana aya. Ntwarosirie WhatsApp group eyio yagera togasuka goikera buna twaikire ekabirenga buna eye. Nabairaneirie mbuya mono. Abalimu baminto, I'm a teacher and my family members, many of them here are teachers, buna tata arenge omwalimu. Nabairaneirie bonsi mbuya mono. Abakoyo one, gose abakoyo oito twensi tari bono tari inche bweka, tumeshirikiana tumeshirikiana ase enchera ere engiya mono. Nyote ninawashukuru na ninawaambia ni asante sana. Mungu awabariki. Chikasini chiaito chionsi pi. Aa tore omochie o Marube, mwa Marube engima, nyote nawashukuru. Onde bwensi pi obegete okoboko ase eprogram eye, nabakire mbuya mono. Especial group nere yarangerigwa iga ya colleagues of my father. Obwo nakwana aa, ng'a ekero barangeirie engoko, obwo gwakobatomera. Mbuya mono. Mbuya mono omweshimiwa, nimaete ng'a kwabekire okoboko sana, lakini naye buna gwateba, ntwarenge aria Nyagitari Oasis, nkarora naye buna nchandegete gochia na gochandegete lakini naende oirana ng'a naende inche okorema. Nashukuru sana. Buna twagendererete omoroberi oyo, Nabo okonyora omonto okong'usa gochia ensemo ogoa advice okoe advice ng'a aye korakora gento gete iga, korakora gento gete iga. John Onditi nomogisangi one, lakini rende naende ne colleague. Nabo aye korang'use gete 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 nka iga ontebie ng'a yaya korakora iga omogisangi one naende nabo akorandama. John Onditi nashukuru sana for the technical advice you gave me. Jacob Onkeo noyomwabo tata, lakini nere nabo twasoma amo, tata nabo agokora gotuchabiti ebiboko sana, ekagera tuka tukaba eng'encho ekabera ng'a tore buna eye. Nere nabo agokora ng'a osoe chikanda ocha mpaka marogoba iga iga botuko, twashare, ontebia ng'a gento gete gento gete gento gete kebe iga. Jacob Onkeo, eanko yane, nakushukuru sana. Na bonsi pi, mwensi, onye kwamaete ng'a nkwabegete okoboko ase eng'ana eye buna omogaka ararete, tiga ntebe ng'a mbuya mono, ninawashukuru, mbuya mono sana. Motwe iga buna moritorigeretie, eye nefamiri ya mwenda zake. Christopher John Nyang'au Marube. Eh, oyo ore korwa moino oye gokoba ekwane, nere omokoti, na omwalimu are, iga akorokwa Gaudensia Magembe. Kumukia okoboko, okorore gaki. Eh? Ebire bankorektie okoro ng'a Twatamande anate ng'a chiamere lakini rende tindagota naende tindi gotacha suguri ime buna ntebi. Akorwa ng'a Gaudensia omong'ina. Eh, oyo okomobwatia agakorokwa Leonida Osebe, mokia okoboko nario bakomanya nigo arakwane. Leonida Osebe nomwalimu eh, abarende eserekari teramomanya, lakini nkona gosaba tore ng'a eserekari emomanye. Oyo okomobwatia akorokwa ng'a Nancy Magembe, Eh, nere bwayegere gochia aria, rugama ate mwore egroup yacha egenetwe sana, mwensi pi naro ng'a mbuya mwacha and that is very good. Esister yane enene kabisa, akorokwa ng'a Felista Moragwa, Moragwa ng'ina koro tata, ne nomwana naro iga nere ore motwe oye, nere aorokire tata osirete nyang'au. Otekire ribaga bono ri'omoaka erieta eria oraritware. Eh, oyo nere my brother totigarete koma iga, iga akorokwa Edward Juma. Edward Juma ntwarenge abamura bane omochie oyo, Nyasae orangeirie abande, nigo totigarete koma. Edward Juma nomodriver, nere mechanics. Mister Ogugu, otarenge komobwata okoboko, omoa kende aria, bono asaba ase eng'encho tata arenge omosani oo, naende ogoteba na ementor yago, eadvisor yago, gaki. Oyo okomobwatia, iga akorokwa Nancy Gechemba. Nancy Gachemba noyo omoremu omwalimu Nyachi, ndugu yane osirete. Eh, akamonto nkare iga, naki? Hmm? Scholastica Nyaboke, eh, nere oyo ere airete rionsi pi, tatigeti rinde isiko. Oyo babwate garaire, gakorokwa Agnes Osebe, omwana o marehemu. Eh, oyo iga akorokwa Naomi, Naomi nere irori, Sobere Samieta, omwalimu are, ngosomia are Riokindo. Eh, noyo oteneine aiga, timanyeti ase oyonde agenda gochia, akorokwa eh, Christine Rabera. Rabera magokoro, eh, nere sira nere ng'ina Jacob Onkio Molsi Nyangaresi and Teresa na Masikari. Eh, oyo akorokwa Nyaboke. Nyaboke twanarire komo korangeria bonsi bonsi Nyaboke but rende nere omwana one are oyo gatato. Oyo akorokwa Rosa Nyachi. Eh, oyo oyo marehemu omwalimu. Oyo iga nere oyo oteneina iga akorokwa Dorika nere omorugia bwa Edward Chuma. Eh, nkorekereria nakorire abwe, onatigaria mama omoibori, nere otigaire aa, twatigaire komo. Erieta riaye riakorokwa Scholastica Nyaboke, oyomwabo Lawrence Mandere, eh, korwa aria Bobasi. Mokwane ng'a neyama, mokanie ng'a tabwati the courage to speak. Otherwise, natebire mbuya mono, abanto bonsi pi bari mwacha iga ase orogendo oro rw'omoerio rwa tata enyangi yaye yabeire engiya. Ngoteba ng'a nonya mwagenda, mogende buya naende efamiri eye iga. Monyesabere. Last word ase abana baminto, moiborwa mandera ontebi ng'a natigire koba ehead, tinkonyara kobagambera onye inwe mogwekanya, nobera mbera nkong'u. Nanene mono, inche egento nkobatigera, mogende ekanisa. Kera omonto agende ekanisa ase ororo. Na abasubati abaminto, ase mokare, mosike abanto ase momenyete. Moba buna abanto bande bare emechie, bakogenda emechie bachia goetania abanto bande buna bamenyete. Lakini nimenyete imobwate character eyio, igo inche nakwana naende nabakwana. Otherwise natebire mbuya mono abanto baminto, abairi ba tata, abasani ba tata, naende ngoteba ng'a nainche nabaire pole gekogera mwasiriri omosani oino, omogisangi oino, mwakaberire komo. Otherwise nimeshukuru sana father. Mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono tata moke, iga Nyasae aremie efamiri ya omwaka oyo iga, oria obwate omogano. Oyio obwate omogano bono mogoikaransa, moroche mwabwamba MC abakoegwa ribaga, baire chingaki chinyinge lakini mbari gokora matanga. Bagocha late naende bagenda bagenda mapema. Yes, moroche amang'ana ayio. Igo naro ore gosoma omogano, oria ore gosoma omogano, omochokoro gose omogano naro ororo. Omogano okay. The late Christopher John was born in the year 1945 to the late Mzee Dismas Marube and the late Mama Teresia Sebe at Bunyatacha village. Nyamecheo sub-location, Nyamecheo location. He was a brother to Salome Kwamboka, late Samuel Mogera, Paul Omare, and Maria. Nyaburio Mambias, late Maskare, Ogechi, and late Nyata. Inarome to Charles Nyakundi, Grace, Mase, Grace Marcela Utara, Josiah, and Gilbert. Korara to George Ombasa, John Swanya, Paul Onsoti, and William Mabea. Brother-in-law to Florence Mogere and Jane Mora. Semo to late Frederick Mose, Omosa Nyangoto, and Kirusi Soy. In-law to late Nyakundi, Ouko, Onchoka, Jacob, Benjamin Momanyi, Pauline, Mary, and Rosa. Initiation. The late Christopher got initiated into adulthood in the year 1956. Education. He started schooling at Mokomoni DEP Primary from 1956 to 1958. Nyamawa Boys Primary from 1959 to 1964. Magenche DOK Primary from 1965, there's a correction there, and then proceeded to Gekano Secondary from 1966 to 1969 as and my father-in-law. Later joined Siriba TTC to undertake a professional course. Marriage. He got married to Mama Scholastica Nyaboke from Mubas in the year 1971 and were blessed with 8 children, namely Hilary, the late Cyprian, Edward Chuma, late Onkeo, Felista, Nancy, Leonida, and Dot. Career. After graduating, he started teaching at Bugesaka Primary, Suguta, Nyabiosi, Nyachenge, Tendere, Nyabiore, Moteiribe as a, a deputy head teacher and head teacher. Magenche DOK as a head teacher. So because of his prowess, he was promoted as a field officer, that is a TAC tutor, in Kionyo and later gained promoted at, as a zonal inspector to Gesavakwa zone, Otonto zone, Sengera zone, Omogenda zone, and Magena zone, where he retired in 2003. As a professional, He displayed his leadership skills in various areas. He worked as a BOM chair at St. Mary's Nyabiore, St. Edward Nyabioto, and Moteiribe as a board member. He was a chair of Nyabiore Dispensary till his death. He was a mentor and advisor, and he helped the needy. Chris was a farmer who grew tea, coffee, reared good animals, and a serious matatu businessman. Christian life. He was a staunch Catholic believer who was baptized in the year 1961. Assumed church leadership as the chair of Nyamecheo, where he initiated construction in use to date. He worked as a parish secretary in the present Sengera parish. Sickness. Chris never experienced serious health challenges till 2022 when he felt body pains which could be treated and disappear. Early January 2023, at Nyanjo Hospital, doctors detected prostate growth, but later was done away with at Neocare Hospital, Ogembo. He developed complications and was referred to Tenwek, where he, the problem got solved well. In July 2003, he started com- Omogaka tumeka ase omorembe, mbuya mono sana. Eh, tokorika organise abarai be parish buna bare aa, bakore okoboko iga, abarai be parish yaito ya Sengera, eh, na abe center yaito ya Nyamecheo, na abe echumuiya, eh, mwensi ntomaete ng'a nomore, na Nyasaye abasesenie ase emeremo emiya. So, eh, ntararangeria sister akwane ri erieta riaye, inche oyo iga naegwe egepindi eke iga na sokoro yane, Nkorokwa Father Joseph Moronge, lakini riria nkaga Father Joseph Nyakundi, Nyakundi iga are omogaka o Sarome, Sarome nere magokoro. Igo tiga Nyasae abasesenie gokora egasi ase eparish ya Kirima, iga aria North Mugirango barabwo. Igo tiga Nyasae anyare koremia enka eye iga, ntogenderere kobasabera ase eng'encho buna togenderere ase okwegena. Mbuya mono, Nyasae abasesenie. Sister Dieta. Nainche ase amarieta nkorokwa Sister Mary Anastasia Omambia, the late is our uncle, mama akorang'a estory nere omoete Christa Marian akang'a erieta Anastasia, euncle yang'anchete ekang'a omotagatifu okorokwa Anastasia, I'm very grateful, omotagatifu oyo Anastasia onkonyire, kera rituko ngosaba ngomotebia motagatifu Anastasia nsabere. Ekero eanko yane yane koba operated, togakwana na Hillary, agantebia in the night is going to be operated, ngatebia Saint Christopher, Christopher remember us, naende Christopher otoinyoire bono iga, ki ndabatigere nabasabo. Esokoro yaito yarenge iga iga nkomoakera mbuya mono, atoete obokatoliki, kanga bono tindi mokatoliki, kanga bono timbe na Nyasaye nkoi naiboretwe, Nyasaye naende okure, Nyasaye akaboka, togosabera eanko eye yaito noare naintwe, omobere noro tokonyabeka lakini nabo atorigerereti. Kende gionsi togokora, nabo tokoba na efamiri, tata ominto noare iga iga, tokore buna atagete, Omogaka bwanchete esemi sana, bwanchete ekanisa. Naigokire very happy buna Hillary atebete na abana baminto, ogotamera gwaito ning'o? Nyasae. Gose nabo? Ee baria totarabwatani chinyangi ngosaba tobere ase ekanisa. Tobe ase ekanisa, tobwatigwe chinyangi, ekanisa Katoliki ekanisa engiya sana. Nkobasaba tonyare kobwatia igo, tokonye mama ominto oria, basubati baria baminto batigeire, mokogenda moono, mwacha mwaboria mama mbuya ore, mogoaka esimi yoka, motarere, mbuya mono. Mbuya mono sister. Father Mandela nere tiga akwane erieta riaye. Bono ekero gwakwanire naende nki ngokwana? Igo buna ateba, nabo ngoroka igo, naende ngotoka Nyansiongo, nabete iga 1999. Omogaka oyo, oyo bono ntata, Scholastica mbaba korwa seito aria. Nakorera yaya oyo, nere nkorwa nse amoyo. Inche Father Walter korwa parish ya Gasengera, Ngotoka Nyangoso lakini naende ngosoma Catholic University Nairobi. Asante. Onye omogaka buna oyo okorwa gokorera ogosoma, na abanto nabo baragete ense aya batari gosoma. Totenene twensi, tenena igoro. Stand up everybody. Leo tunamsindikiza ndugu yetu, baba yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Naomba e Bwana, umpokee huyu baba yetu Christopher Nyang'au katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Basi bono baria bakoimokia omobere, togocha gocha ase omobere. Ngokoba tore omogaka oyo bono ochia ase oboina, nkobasaba totenene kera oyomo heshima ya mwisho. Baria bare koimokia omobere karibu aiga, wazee tuanze safari. Etangazo, etangazo, abakristo bonsi ba Nyamecheo Center amoranche mogenda. Baada ya hii tukutane pale tuongee machache kuhusu mambo ya kesho. Vile mnavyojua kesho tuko na sherehe. Amoranche mogenda kamoranche. Nabasoroire. Nabasoroire nabasoroire kamoranche. Tuombee, tujiombee sisi wenyewe ambao tu safarini hapa duniani. Mungu utuimarishe na kudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Mungu rotuiwe. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuo wa mwanao. Mungu rotuiwe. Sisi tulio hapa Mungu mwenye, Mwenyezi Mungu amependa kumwita huyu ndugu yetu toka uzima huu, tunamweka ardhini ili arudi kwa kumbi, na siku ya mwisho Kristo aliyefufuka kutoka wafu atamfufua huyu baba yetu, na tunaomba ampokee kwa na mwili wake tuweke urudi katika mwisho wa ardhi. E Bwana, tunakuomba ile kazi aliyeanzisha katika maji kwa ubatizo akafa akafufuka na Kristo, tunaomba sana ili maji yawe ishara ya hekalu la Mungu. Mungu akupe milele katika ishara ya maji, kazi aliyoianzisha na ikamilishe. Haya, tupe udongo nigechige kyao. Ewe Kristofa ni ufumbi, na katika ufumbi utarudi, lakini siku ya mwisho Mungu atakufufua. Bari mwatenenete ebirogo kamoranche amo ogenda, mwahakikisha ng'a ebirogo mwachakire kobanga amo. Bari mwarenge ase ensemo y'ebirogo kamoranche na mwamerika ase hall, abagaka baria mwamerika more mwensi pi mwamerika engima, mogende kobwata ase egasi ere aye ebinto ebi na ebirogo na enyinge, pamoja na baria twarenge ase ensemo y'ebirogo kamoranche. Baria ninche more kogora aria ase kaya baria, moche gocha motobwate ase emeremo ere aye ebirogo bigokwama. Baria mwarenge ase ensemo y'ebirogo kamoranche. Lako siku zote lapendeza, wewe uliye mnara wa Daudi, wewe uliye mnara wa Daudi. Jina Maria ni jina tukufu, lafurahisha, linatutuliza. Malaika Kwa niaba ya korera ya William Mabeya omorembe n'obwanjani bobesibore. Wapige tu vile wamesimama hivi. Sawa. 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 Basi abacho koro. Biyamole. Igonjo yo. Iga. Beka. Beka yo. Beka bisa. Beka. Beka ngore hii. Oyo moyo mombia. Eh, sawa. Moja moja. Weka mchanga. Sindiria mchanga. Osike one ebichane tayari. Yes, good. Eh. Chunga hapa. Eh. Eh. Nimemuuma. Eh. Sawa, toka. Sawa. Sawa. Mmoja hapa. Mmoja hapo. Hapo. Sawa. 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 Eh, eh, venta llega, venta acá. Venta hapo. Pero mundu injuri yengoro. Kuna simu hapo. Kuna simu tatu huko. Eh, eh, Watenenie gosibwe kamera bona. Sawa. Weka yako hapa. Weka hapo. Angalia apite hapo. Sawa. Sawa. Eh, weka hapa. Bono togokora iga, togokora egento gekobwatia egesini niga, ekero tokore korwa aa. Iga tobeke omoerio oyo iga, na torigererie Nyasae ase obuya bwaye erio atokonye, tonyare gokora ase obuya obo iga. Ogokonya gwaito nase erieta ri'Omonguru oyo otongete igoro na ense, Omonguru abe nainwe. Igo omobui Tata o Nyasae atosesenie ase erieta ria Tata, na eri'Omwana, na eri'Omoyo Omotakatifu. Amakombe aya ngokora tori buna togokora kera oyomo nabo akobogoria ayaye, oire mwao, tobasa gotiga abere aa. Sawa. Irari, irari na oraiga, ekeng'wanso kende nkeiyo kerakorwa. Amang'ana y'ebing'wanso, ababani boria bakora kera egento. Ekeng'wanso kende gionsi nkeiyo omonto aragotebie ng'a bono, totagete tokore gento gete, aria ase oboina, yaya. Enyomba eye omogaka etigare buna ere iga, nonye na egotoka kwabusta erutu igoro aa, yairwa mogondo yabekerwa amatoke, amatoke amo abanto bakore naki? Barie. Enyomba y'amaremu etigare buna ere iga, Nyasae anyebeke beka buna atagete. Igo keng'wanso nkeiyo kerakorwa, goetania ekeng'wanso keria twakora aria ase emisa. Oyoraganie aragere gose gose onye otagete kende, okogenda ebuchari ogorere kende onye orie ekegori. Amang'ana are igo. Mbuya mono. Amang'ana y'esaburi eye iga nyameto, Esaburi eye. oyo nachache naende obwangate. Esaburi eye naganie ekore three days, toyeru nchicha iga, toyerusie. Totebe ase ekobera, naende totebe ng'aki egotumeka. Tokobana 3 days bono. Nechecha kwagaruka. Inche ekewesekana chuma Sunday titumare ase ekanisa torusie kwende. Na torakora.